Okay babe, ng'ai ogochia? Naki okombori ng'ai ngochia saii ng'ai omaete ndaende surely. Ekero naboria tari bobe naboria gose Naki gose nomanyete rero rituko ria egasi na egasi nkoenda. Egasi okoenda ntaranywa enchae? Surely. Oa, tari narakoborie, gaki ndore na amabera tiga Tiga nkoborie, bono nko bono oende egasi tinanchae, naki nkokorera amabera. Tinakaanchete kogenda gasi, but gose inche maete chikonywa egasi yaye kware kondetera inche. Ontige enchara, Nanyorirwe, ontige enchara. nimechelewa. Nonya na eturungi teiyo ogontebia ng'a umechelewa. Gaki tokwenda nonya na egasi eria orosirie egachaya agasini niaye. Koro, koro. Chiombe nakarente chiaki. Chinsa chiaerire, Okay. rigereria ange esimi yao nsa ngapi naye obwate esimi ndoche nobegete mpaka eyende koboko, nobwate ensa. Rigereria ango nsa ngapi, nanyorire. Chiombe nakarente ne chiaki. Egasi ekonywa amate gose inche? Bono, tiga ndarakoborie, igo bono kera rituko nabo ntaete tonya gosoma. Inche ngoikaransa aa, ikaransa torakwane gaki so inche ikaransa aye iga abwo tokwane. Inche nkobori babe, chiombe nakanete echiaki onye tori kondoseria echae. Gaki gaki rero mbwate rituko ri- ri- ritambe egasi, ase ogwancha kwao, ng'alao rero rioka ng'ende lakini. Ndiro riange rinyeng'e, ndinya koba rinyeng'e amatuko aya gwachire. Nomanyete buya mono ng'a rero nkogenda nare nkorigia egasi, egasi ekero nkorigia goika nsungoke, nkwane ki nenchara? Egasi ngochi korigia nomanyete bo. Gese ng'a tondosire echae nywe estrong eywo echae gose estrong tea ende yonsi, tosoke naye iga ng'ende inche nchi korigia egasi yane because nkwamaete naki naboka na esibiri mapema, nanye koboka inche mapema iga. Egari eywo yaye egocha koa elift na inche ntige egari, ntige town na inche ng'ende ndige Bono egasi egari eywo yane. naki okobogoria gaki naende aye aye tori mo- mofanyikazi bwe eka. Mokare tari mofanyikazi bwe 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 egasi ecounty. Babe bwana ng'anchire ng'ende. Kwani ng'o oyo okobogoria okwanga? Gose ne driver yase y'egasi eye. Ndosirie echae bono onywe togende naye ntige nche nchi korigia egasi, egasi ngochi korigia buna obwate eyao. Bono babe gaki kon ah naye tori Nkobongere gaki babe, nkobongere. Egento ogokora togende ondoserie nonye ne omanyete nonye ne eturungi timanyeti korosia naki ekorosiwa, togende ondoserie nonye ne eturungi, egekombe ekemo just one cup kegokoira eywo etatu Bono erare gochia. nabo nabo okorosiwa ah. Eywo ekorara gochia. Tokoringa iga kwabeka ebichori. Abanto togoteba igo pi gaki, nokogechigwa egento gesinini, nigo gaki bono ogontiga kinde enchara surely. Ee bono toroche iga bono abeire Eh, sukari. naki bono okontiga kinde enchara. Ah babe kora iga, eh wacha nikwambie ukweli, wacha niende kazi, omanyete ndaragotebi, oroche endabu tu. Nacha egeswahili kiago, nacha egeswahili kiago, Kwabatire, echae ng'o ntete. oyo ogokora gokorikera emessage. Ensi ngochi interview, nagotebia ensi ngochi interview. Interview ngochia bakondikera. Tokong'ora ki? Toro toro bono ere ndo torochika buna yata na saa by saa nne naende emanye saa ngapi? Saa mbili. Kora iga babe. Actually unajua gose nomanyete ningwanchete tingokora gento Onye kong'ancha tokore iga, togende ong'orokie abwo ne strong tea ogokora oboga. Gaki tiangwe tingokwe tingokwaka kwe. Otantomera online kina mulika mwizi, ko tari kobwata esimi ende. Yaya gose ngogotebia ng'aki okoenda riko obeke amache. Onye kong'anchete togende chikoni naye, onye gotete kong'a ebisio bia egasi ngochi korigia nyore. Gose tiga ngosabere bono, nario oramanye. Okay, Amasabo otaransabera enda yane goika goika egote. Togende aye onkorogere strong tea Bono iga. aye inki otari Okay, gwakwera inche togende riria beka ama ngwateti igoro ngakwabera nainche tokong'abera rende rero ng'ende. Nagotigire beka amache aye onkorogere ne Amachani ne esukari iga, ogende. Yaya gose genda aye obeke amanche atogote omanye kobeka amachani. Ching'akarete chiombe? Igo chiombe nakarete nonye naende ng'e ng'e ndayire rende, inki oraere ase abanto? Bono naki ogoikong'ana iga. Ntanya koruga inche gasi ntanya gotumia gasi, giokoro. Ah. Efunction ya omokungu nere ntang'ani nere okomonyomera, koboria. Egasi ya omokungu nere kando na konyora abana, abwo kwangire abanto otagete komenta, tari konyora abanto bakong'ainiri igaa, bakobekire omong'aini bono oo okirete igaa totoe amatusi igaa abwo. Bono rero omorero ki kwabwate, mpaka igoro ya abana. Inche nkoa inche nkoe abana. Ebinto ng'ete obongo bwane mara. Aa, ntakoboria swali, rigereria gocha. Inche nkoe abana. No nore tayari? Ninde tayari? Eh. Bono ng'ende bore naende nyebekere abana abwo naende ng'ende nyore. Ndoserie echae mbe chinguru. Babe, tobe serious. By the way, chinsa chigasaine koera na inche Okay. negasi nkore. Twende bono. Koraiguu, tobe serious, chinsa chiaerire rigereria esimi, ma. Chiabire Yago ang'e gose saa mbili kobisete ang'e. iga abwo twakera obisete chibag ime. Naende kore yago noro korora gose kobisete. Ogwakera Timbwati echo ime simi. gwasoka. Nimaete amang'ana ago nkorete. Togonkagera bobe gaki. Bono inki ogonkagera bo? Bono, tiga nkoe esolution engiya. Nimbwate omoiseke, nabo nanyore omoiseke bwa egasi, nimbwate omoiseke ete friend yane, nandigerie omoiseke bwa egasi ndete iga nyomba atokonye, ribango kwa enchara. Mwang'u. Otige iga mwane, nkoe ribaga. Unless rirorio ebe tari risibo omenyete aa, unless ebe nomo Risibo yaani tiga otete ngotebi. ko bono tiga tiga koebisa egosori ime, bono namanyire ekerenga gwanteneneria. Gokoeresa omwana naende mbobe? Namanyire ekerenga gwanteneneria bono. Oyio nomoiseke tari girlfriend yane, oyio nomoiseke ebeste yane ebwate bamenyete Ah, komobere, bono agocha otete tomwakane. koibisa aas, otete koibisa Okay, egosori reta bono ime. oyo oo. Noranyore? Otete koibisa egosori ime, orete omokungu, omokungu otete? Onye gotete Bono omokungu ntebi. nindete omokungu kore ogaki. Aa, bono egento ogokora, ngeki, inche rero Friday mambia ere mambia yabere eweekend, mama ominto taigweti buya, nang'akire esimi, riria nkoigwete gokwana nere marogoba, taigweti buya, tiga ngocha kogendaaa ororo omotebie andigerie omoiseke. Lakini naende omanyete Naranyo- mobwate orande nonde Tiga ngotebi, orantebie oyio na naranyore buna oyio twanye oyio, oyio nagotebi na omonto mbate mpaka kobaa chianga, Ah, ah. because efriend yane nere yantebeti. Aa aye bono ndoche, ndoche nkong'ira okare bobe, bono egento ogokora. Amang'ana ye girlfriend ntigere, yaani amang'ana ye yomoiseke Kwarora bwe egasi. narengereretie chibibe bioka chio gwaete boyfriend gwatete gokwana ng'a ngotigere ne girlfriend. Kaye Tari girlfriend bono agoteba ekorora ng'a omoiseke omosani ogo omoiseke Omoiseke bwe omosani egasi. ogo, eh naki nateba ng'a pole nebe egirlfriend. Tomwakane na omorero chiribusa tose inye atokorere egasi, tingogosumbua. Engasi ki otete ache gokora? Andosere endagera, korwa kare egasi andosere endagera. Akoroseri mpaka yonsi. Chianga mbasire roche oraka nachia kobasi nagasamba igaa. Igo bono otete ako akoroseri kera egento. Ekero nabwate egasi goaka mbasere chianga ogacha okabwata okamanya yaerete. Bono gaki babe otaenda rero ande onsi, so Aye ase ngochi korigia nyomba. egasi tari etari gasi ngochi korigia. Sasa nkware korora iga aria kwende wardrobe Nyasae kuna oria nguo Nyasae zako mzuri obeke, Nyasae oria gose oyomo twende okoete konya gokoroseria echake konya Nyasae gotogota. Twende, tiga Nyasae oria okoete egasi, na inche nagakong'a. Babe, egento nkorangeria ng'aki, tiga mama taigweti buya, mambia ne weekend mambia saturday, inche twende naye, twende nkonye onye gokonya Timbwati gokong'a tu te tu chiri bobere ngochi kwa mama omino chioka inche timbwati bwango. Bono lasima oe mama chibesa? Namonareti. Sawa Buna inche ne gasi. nabo ngokwa, bono tiga tonkwenda nka gochia Nomorori komora. omino oyo okonywa echang'a nere nyore mia mbili mono. Ah oria natiga konywa echang'a siku hizi Nigo mbuya naruka, kwani tobwati habari. Bono egento ogokora tiga ng'ende aye mambia neri togocha kwana naye nka mambia, mambia saturday, tiga ng'ende nchi korora mama alafu korwa abwo motebi atorigerie omofanyikazi, ase ogwancha kwabo. Okwamua rioka ng'a bono kwamuire rero, mambia otete kweoff, bono inse nakoboria amang'ana nikwagechirwe, Yaya mambia inse gose nogochi. nese eng'encho aigwete inche Kwani tari inse nogoika ndiaigwete bobe? Ah, nkoigwete riria bagokong'akera Nabo esimi. nkomoakera esimi omanyete ngobwate komoakera esimi. Sawa aye nabo okomoakera, inche timbwati bokong'u. Tande bono nandosire echae, oma igo nonyore omoiseke korwa seino? Eh mama Ntotiga nkwa oyo agende tochie gochandeka. Yaya mama nkwenda ntaiyo atorikeri, mama nere omenyete abana bare ekenyoro bono inche narwete ororo rende ninyare komanya Naende norori. nde nimorete omonto rende orakorosie endagera osinye koria mwarora inwe ekero mogochora. At Yaya least sawa aye nere. eh bono, omonto oragosabwe emesa. Sawa. Tande bono ndosire echae. Hello uncle, eh naki Nairobi? Oo igo mbuya, egari okorwa ndi? Nare gogotebia, gaki ango otakondigia nonye na ekebarua Nairobi abwo kogenda ase nakorire omanyete natenetigwe, insurance eria ebitina bankorerete, eeh omongwana oria orenge aria bachete bagankorera ebitina ngatenenigwa lakini rende, kware konyora nonye Nairobi nabo nkorwa nonye na etaxi, nindanyare ango gaki otendigeria yaye nteme. Nachandekire obe toisire goetana omokungu ndoche, nonye na ecompany ya abaindi yandigereire yonsi nabo nkoremereria nkore, mbe igo ngwakere mambia. Sa sawa sawa ango, mbuya mono kobakwanie naye bakwanie abwo bonsi, aya karibu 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 karibu. Aye aye tata magega. Eh bono omonto. Naki bono ore iga? Mbuya karibu. Ritunda okori? Eh ritunda nkonya korisika. Eh. Mwankorete ebitanda nde mokandusia aria. Aya tata gaki. Bono nakore eh. Omanyete amang'ana ya chikambani buna are, omanyete abadosi aba baito nabo bare igo lakini nabo tokoremereria. Chibago. Bono tata nomanyete ki? Nacha gokoboria eclient eria yao yachete office. Chiclient chiria chiane? Oria oyomo oria omonene, omanyete oria okonya korusia chibesa Eh nimanyete eh. achete bono naki bono edeal eye tokonyora tata gaki. Mwachire kondigia mpaka mwane, mokambuta naende mpaka mwane agacha kondigia. Gaki omo bono nomanyete amang'ana abo nabo agocha Okay aba igo anyway, sometimes. naka nakora ritunda lakini rioka rire, torakwana aye ase aywo. Bono Bono, tokore, eh. tiga ngotebie aya, otari na egasi ore, Egasi ende. inche isiko onde, egento ogokora, naende bono iga nakorwa chinde chinde echi kore narure gokwana bono iga, chiclient, mokonyora client iga aria unless mong'iranie egasi. Nobomaene ko- Mokonyora because, oroche. aba mbwate bono, baria bande gosokia bare naende. Naki omanyete nabo torigete iga, ne chifigure Oyo akare akorusia. eh, narorire ndoche. Lakini bono omanyete egento kere ekebe, omokubwa oyio oo, omokubwa oino, nere onchaete. Are kong'irania egasi inche mbwate abanto aba because bono iga, next week, chigari ngosoka chire five, comprehensive chionsi. Nimbwate chipassing ere ibere, chigosoka next week, millions. Echi ne chibesa chiarosoa ase ecompany eria, chiyaire igoro, monto ne tinde isiko igaa, ki ngokora? Bono naki togokora, tiga torakwane ase edeal eye, alafu tomanye gokwana amang'ana aya, omanyete omodosi nere ogotenenete egasi tari nomanyete intwe tokwanchete, omanyete naende naanchete gotara naye, amang'ana ya abadosi nabo are Shida igo, neyemo. tari inche nagerete na Shida omodosi, neyemo, ehe. Kenya neyemo tore twensi tochandegete, kore ki tore. Mong'ina egasi, na inche mbabe na abande. Bono nki ngotebia omokungu nyomba iga, Oroche okang'ana akona rituko Nomanyete oria omomura ombwate. oyo are ataete insurance agent rero Ah. naki togokora. Nabo nkande bono tiga ntige mbe serious. Tiga toramorikera insurance eye. Tiga nkoerese bono. Toranyore ebesa eyio bono tomanye gokwana amang'ana ande. Onye tokorikera onye nkomo process ekwende mpaka toigwane agreement. 50% inyore more 50%. Monye moranyare? 50 50. Eh, moranyare. Inche ndete client, toigwane nyore chibesa chiane, naende monyore chiaino rende. 50 50. But nyangaresi nanche, monto oria nomoenenu iga. Nabo nkomoconvince, nomanyete, anchete ebesa. Igo nere ogotoma bono gose kwamanya gocha Yaya, kondigia nomanyete nacha gokorigi. Okay, ekero gwakwanire On my chigancha own chigotebia. interest ndanyora nonye egento egese, nomanyete egasi yabo ere enkong'u. And Because- you are, you, you are the only person But obakorera chinamba, egasi. chinamba chia chiclient chiange system ime, nki motari Omanyete kobakera? inche gwatotigete igo. Ekero mokobakera Tochiete esime- gotosoa esystem eria yao, nomanyete naye kwamanyete gotara ime aria ebi- ebi- bichorochoro. Ekero omonto obwate abanto inche, bono naye onde babo babo. Aye kora iga, Eh. tiga tiga ng'ende nkwane nere, ndoche fifty fifty, tari bobe nabo nkonyora Kwana nere nabo mogo nkonyora mokoigwana, inche ngiche mbaretere chicustomer, chibesa chiete esinde. Tiga tiga nkwane nere. Ndete epercent chiaino ndie chiane. Sawa 50 tari embe, Eh. nabo ngokwana nere, nabo nkonyora egento egesinini, that was my interest. Bono Aka akakwagora buna nabutuga. But anyway, naye, Kisii. obwate amachayo, lakini Obusia nabo obo. igo. Eh. Ta- Tari bo? nembuya aye Thank, neshete. thank you. Nabo ngos- nabo nkoenda nteme, nkwane nere. Sawa. Natebe ng'a mbuya mono. Mbuya mono. Sawa, Kende, sawa. Aye. kwana nere mong'ina nari ndabakonye, bosa igo mokonyara. Tiga nkwane nere omogambi. Eh, nabo namaete bakabandigia, bare koba mbandigie. Bono nari ngoakera baria mpaka yaani mbagenda opio bono bakabandigia. Inche gotwara morika mwisi gaki omonto nabwate chisemi chinene, obogima ki obo. Anyway, koria eria, ntegerere nganyere rende, ngatari kondigia ekebarua Nairobi naki nagachandeka. Mageto, siku hizi more kobeka juice ebinto ebi amache mwamua kobeka emesa nki kiabo? Acheche. Okwebekera amache? Okwebekera amache mwabande? Mwatiga mwatiga kobeka chijuice, mwarosa? Naki akoreta? Aya, achecheche yeso ning'o? Mwabeka rende nonya ejuice eye, timanyeti nki kiaba lakini mwabeka rende nonya ejuice. Otete konda mono. Mbe bono egento keria giokobekerera amagoro kere, nyakero ki? Nki kiaba? Yaya ekiateka echi komboria egento gekobeka amagoro mwane igaa, ekiateka. Omanyete ekiateka rero omo naende omanyete ninche mbabwate. Otobwate gento ki bono? Ng'amue buna aye ochandeke maa orachandeke bobe. Otobwate gento ki bono yaya? Sasa ninche ninche mbabwate. Mwansika. Okay. Mbatebie ng'a oransike. Otobwate gento ki bono? Mbatebie ng'a oransike. Gosike buna naki? Abo rende. Tiga nkoborie, bono mokigwatwarire mpaka ogocha mwane komboria ebinto buna ebi? Okay, nki giakoreta aba? Bono mbwo rende onye torakana inche egento kiandeta na erenti. Orakwane ng'a naende nyomba tari chiagokora kwa omonyene chinyomba nki tware gokora? Yaya gaki toakana ntae chibesa chia enyomba aye, wacha wacha mambo yako, pesa. Chiakoeka ekerogo eke tomanyete naye igoro rikogorwa. Pesa, money, chibesa chia enyomba, amagoro obekerete ekerogo igoro chibao chiria konya tokobekerera, mwa gose mwaonire, motagete kong'anya ng'ora bono. Igo kwarachire igaa? Tiga nkoborie iga aye Riria ngocha korigereria Tiga ngotebie bono, yango. aye tari monyene nyomba tiga ngotebie bono, wesi mwenye nyumba. Monyene nyomba nabete buna nabeire ngoakana for the last six years namenyire igaa. Sauli egasi yane yatenena ake, naende namoerese nimpigie esimu. Aye bono ngocha komorimera ng'o iga? Egasi yao Nyomba ninto- etai chiao. ninto Osabe korara twatenenire. enyomba ya free otamanyeti ng'aki obwakanwa. Nomanyete naye ngotenenia ore chigasi chiaito? Bobe omanyete tindi gotaka natira, naye ochi, rero Gasi nachire bono roche aye obwate ng'ora, gasi ki? nachire ng'ora. Kwabusa? Nokwabusa gwoka? Nokwabusa gwoka? Ndamua bono iga chistairs echi iga mwokerigwe ebirogo, gose okoguga obuneke amagoro. Tari tomanye egasi yao ase ecompound eye, egasi yao nenke sana tobwenereti gosoa na omwana, mbwate godeal na omonyene enyomba, aye na aganto ake sana. Aganto ake? Egento ki ore Otagete konchaya? Nki nki ora Otagete korora ebiburi naki bigokora egasi? Otagete? Nagotebirie nakwanete na omonyene enyomba aye na omonto orikire, soa egesima ime oturusie ebinto ko abuse ecompound, mwane eyetigane. Tianseka egento ekio nekiya, gwantebirie egento ekiya sana. Nomanyete ebiburi narenta, ebinyi pi. Bono bikore ki? Bikorere ki gocha mwane igaa? Torakana rent. Osoete Naende mwane, omanyete chinyomba echi tiga nkobori. tobogoretie eroni. Eroni gete ngotebie orakumi by the way. Ocha gotogosa ng'a egasi yaye yatenenire emeshahara ase gose na elifu sarasini. Eroni nomanyete erenge enyomba etoirete almost te te ten point something Tiga nkoborie million. kwangechire bono. Okay, caretaker bokwabusa. Cause bono ase gwaikire tingokomasika Ndoke ekiateka inche ne manager. Okay, Ma elori mwaimogeti. Esiyo Elori tokaimoki mwaimogeti. yes. Ire ngakoimogetie aye. Ninche na ninsaineti. Nonye rigori ria esimiti nomaete? Simiti. Ngai nkoira ntari mwagachi. Gose tiga twakwana egento kero. Ngotebi iga. Aya. Naye chibesa nsoke gochia by the way ng'a chibesa bono nachire gotema gokwanera buna omonto omonene nanyorire. Ng'ai nyoka asogete onye osogete? Tanya gosoka nyomba are. Nyakoe eke ekero egetumaetwe na rigori gekogurwa etakataka eye. Tingokionia ekero chibesa chiabasinyire, bwango, customer nchikombora. Kaba omwango ng'a chibesa. Kwana rero omaete tiga ngotebie, onarire Chibesa. nyomba emeteri yao, igo ore ekeateka gotwabusera isiko iga ariko na koigora ebiita. Enyomba echibesa ere ekero ekwagachwa nkwarenge oo? Okay. Were you there? Echirakani iga no- no- nomaete ng'a nakani ime korwa nachete iga. Nchire okoakanire. Bono iga mokane egasi yane mbarakane omoshahara ne ecounty Nere barakane. otegemeete naende okumeti ekarasete nyomba, Noyo, amagazeti ng'a ng'ia. Naende naigwe ngwacha komorama gwa kwarenge gachusi. Inche timorama buna mweteetie ekeene. Ekero mogokora ebinto biaino, nonya esink egoichora igoro yaino, kera egento yaani ninwe monchandete Ekero ema. ngotebia yaa. Naende ninwe mogonchanda Nsike. erenti. Nairobi ete toetanie, noigwete? Nsike, inyora ase ase kwabuete. Tora chinyomba chia abande obekere chia cousin yago okorenda chibe echiao bono oenete ogotokorima. Monyene enyomba eywo ekatanga gocha iga namoakere timigano ase erenti nkonyorwa onde. Nki ogocha kobugeria emerori igaa? Ogosoa mono otabeti nonya esocks, kondaga na ekiara gia choo, who are you? Gwakorire? Are you done? Are you Soka finished? tosoka korwa igaa. Ng'a chibesa rende. Naende korwa rero tiga ngotebie. Ng'a chibesa. Chibesa nagotebirie nkomobekera ande ebenki. Nkomobekera ande very soon Manye nanya gosiema monto rahisi, ng'a chibesa. Soka korwa mwane naende tobasa gocha mwane kwane naigure naende gwacha koramoka ane igaa. Kwa kanya gokora buna utatuote ebinto nagokora, okaete gosoa mwane igaa one plus one nigo kwanya gokora soa soa iga. Moranyore ekeburi iga nki orakore? Kebeke, kebeke onye kore omosacha. Esheria eye mbwate kebeke, onye koigwere yaa, nagotebirie kebeke. Lakini inche ogoteba, Kebeke, kebeke. Egento ekenene eplot eye, ocha gontema inche Kiateke personally. kobeka patipati osoa mwane tabwati na socks. Soka Okay, suku. gose akana rende aye nobwae chibesa, ntae Naigure, chibesa soka ng'e suku twakane naende eroni. sika mwane, koigwete igo? Nsa twende twakane eroni, eroni ntae twende Nkonyore, twakane. eroni omanyete buna ekobogorwa etakataka eye. Ntaba igo totakeire, buna ngokwana igo totakeire tobe twa twachakire Korwa ero osike koirania mokarani chibesa. noigwete? Ombwate ebinto binchandete omotwe nkorengereria tari ebinto bia ekeateka, inche nomonto ogodina na abanto abanene. Ekeateka ngento ki bono iga ontiokere chintiga tigocha igaa. Omanyete ng'a mwekorire aye goteba egento egetang'ani. Esitima naende nabo nachia nkabatebia ng'a ndaisi, esitima kera omonto aakane. Gete tesibigu, cousin yane nere oyo yaye gento kegonte iga. Ere oyo Omanyete ache, loya ne- tagocha asibi. Kera ase nkoigete, onye gwasomete. Kai inga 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 igokoromete. Kangoire egasi ogokora buna abanto bande, bono bokete mbari batasometi batige class two, nabo ore iga ogwasemia omorwe gocha gokwana mokani. Namenyire Omanyete mana. mokani egasi ogokora? Okomwaturera ase buna omonto Omanyete namenyire mana ere ngochi namorigereria mororere amabera, yaani ebinto ngochi nanya korigereria gaki mae compound eye, rero naboka naigwa eke, rero naboka naigwa eke, okaete aye bono ebinto biago mbimanyiri, okonya kongani ting'ichi enyomba ng'a ase eng'encho nomanyete ng'a nomanyete na abanto baoma my friend, inche tindi Gento kiago, nimanyete igo otagete gocha goetania efamiri yane? Igo tai tai nyomba tari rent yakoreta iga na ebitina biakoreta. Inche nimanyete ebitina, inche ngokwana buna kere, ebinto ebinto ogokora buna kera ase ogotara, ndabasa gogoatera bionsi pi okumia ng'a nki eke kiaba. Yaani nimanyete from Z to B, pi, Oche buna buna bono iga ebinto ogochi gwakora ama, Oigete gosoma ogacha ekero. okareta omwana obwo egasi, omotigete, gose okaeti maeti. Mwana ki bwegasi inche, nki ekio ogokwana yaa? Mwana ki bwegasi ng'a motigete? Gaki ng'ai mokaga korwa anyore. Egento ekokana ase Tocha goetania efamiri yane, soka Ngai ngochia. akorwa ng'umera. Soka ngochia kore ogote boke ti tiakoba gochia ase obokeete gose nobo okofagia. Bono tingosoka, omanyete enyomba ekero yaakanirwe ndaisire, lakini bono onye terakanwa eywo emineti eria yago, neyane ase bono iga. Ebirongo Na ebinto ebi biokobegete okorasoke. torochi ebirongo biokobegete na ebia chichokora okonya gocha iga ebisati oanorete korwa abwo togotiga isiko. It's okay. Takataka, soka gochia aria, soka gochia aria genda. Chibesa nimanyete bakang'akane soka Ebinto genda. ogokora, ebinto Korwa rero naende tinkorora igaa. Ogotema konseri korwa? Aa mwana ore soka my Omanyete friend. mambia nkong'ebereria ore. Soka. Na omanyete mambia nkong'ebereria ore. Nindore. Nkonyora ore ekeburi ape, gwasiririe egasi okirete. Tiangotebi Okoragerwa iga. nyomba, mokungu tomanyeti ase agotara I know. Maete kera ase agotara. Mokani nachenche omosacha na oyo, gose mokani are? Nki gochanderete? Aye kwaranyuomire, gotomete ebibanda ebi ebinyomba ebi bire bonsi bi okonya gotwabusera igaa. Mokungu iga obwate etango buna oyone. Mageto tiga ngotebie egento ekemo, naende eki na inche ngotebie egento keragokonye inche nakorire abwo, naende tindi Ogocha gokwana konywa kende. amache okobeka Naende buna ngokora. emenwa eywo echi echi chingi iga ase okwabusa gochia ekerasi kiane ime. Torosoka nosoka. Bora naende amache torakana. Besa chia okoingera chigotobwate, naro aye okonywa etakataka eye ng'ai nkorusia. Bora toranyakana. Gose ekerani mpaka amache. Gwancha gosoka gochia gose nagende basikari. Bakore ki? Gose inche bago bagocha na gochia bankonya nigo gonsabera erenti ong'e erenti. Aa mwane my friend, nimbwate sheria ntobwate elaw. Nkoenda nde nsaini emortgage. Nomanyete mortgage inki ogokwana etakataka eye mortgage? Nsomete, omanyete ochi kwandora igo okumeti ng'a nki Saini eke? mortgage. Agacha chinyomba chiao tiga ne chia abasacha bande onya gotosumbua igaa. Nki otaragachire yago? Aye obogima bwane? Ao. Kora obokeate ekaba ogende ochie aria isiko mokane tobasa Mambia saa ine. gotochora. Soka gochia Mambia aria. saa ine. Soka gochia aria. Mambia saa ine. Soka gochia aria rimo. Soka gochia aria. Tiga ng'ekore omoriri. Kabere. Naekorire. Ndero rioka. Pure box home. Rengera ase ino tiga onye korora chinyomba chia abanyene nabo onya kominyoka iga okominyoka ebirogo gocha igaa. Konyora ngokwa mpaka. Kwana riria. Monto ekero egasi yane yateba mpaka chikete, inche gocha abwo nekete ekancha omonto gocha buna agachire igaa buya iga, nasikire are gonsaba fifty namoa. Ase egasi nigo acha gonsika, naende na omogusii, takonya na omoruya. Hello, eh gotomanyete na namotebirie, bono buya rero ndoche nsopa are namotebirie bono nganyete rende nkore buna riria nagotebia, motomere. Babe, oh, pole, karibu. Tiga moborie bono, tiga mo tiga moborie aya, tiga moborie. Okay, okay, babe. Karibu Karibu sana. gocha ira omorango gaki oo, karibu ekero. Oche mwaikire karibu sana. Karibu sana. Naki mama are? Mbuya are. Naki mong'ina aenderete? Mbuya tore. Togokwana omong'ina? Mbuya naye baba. Eh, karibu. Eh, karibu baba. Eh, pole. Pole mama, tiga Bono ngoruse. Christine igoro oraire. Bono nkai ngochia bono ntabwati gasi, nisikane. Naye tari kera rituko tokonya gokwana gento tobwati Okay, gasi bono natigire. ekeene. Natigire. Eh, omogeni mbuya, nkio nkio ogosoncha omogeni oyo. Kwati mo nere kwanyorete oyo? Eye nere one ende nanyora. Naki okorokwa baba aye? Nkorokwa sigara. Obe o aye erieta rianse ki? Sigara Kwani nkang'ai? kwanya koigwa abanto bakorokwa sigara? Aya, nkang'ai sigara? Mosocho. Moso igo mosocho moso kwamobiseti? Inche nendanga nanyora mama omorigiri korwa Akomorigeria. mosocho. Karibu sana, inche inche omanyene enyomba eye. Asante. Eh, nkorokwa Mageto, Onchong'a. Eh. Eh, sigara karibu, iga nobwane, one omwaka one, naye otaiyo akorokwa Mageto. Mokonye korwa mokonye chibag echio arabeka, mogachere chibag echio. Chibag nkoenda tore igaa. Oh. Tokoenderania gochia nyomba iga, twensi twarosire. Bono omong'ina one, eh namotebetie arigie omonto ogotokonya nyomba. Eh, house manager. Naende narora kore aye nombuya ore ne house manager otari house girl. Na House naro manager. bakonyara gokora egasi. Bakonyara. Sisiko abanto ntobwati gasi nere. Omanyete goaka chianga ebasi? Eh, Bas. nintamanya nkobwata bwango. Good. Osomi nkobwata bwango. Gaki rende onye ot- keria Omanyete otamae- microwave, otumie microwave? Takomanya gaki microwave ninki naye ng'aki okariba. Gose nang'anchete kobwaterigwa ekwende ndagera iga Ah, bono ere onye ta- taramanya microwave, otagete ache abeke microwave bi- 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 tosambe naende nyomba. Sawa, karibu omobundise bono echoe ria ofurash, tachi korusia amache aria atorosie echae. Morokia ekio chakore kwaroche riria yaya, otengusie kwarwa kabisa, nimaete, omanye bono aye. Aye naye nkomogosera ore Okay. Yaani nonya kwamorora na omosambo omosocho aye Nimaete. agoetereirie aah Omonto naro oo, omogusii naro orete omonto Tiga komoira. egosori magokora omoiseke onde egosori. Oyo gosoncha nyomba iga. Gose akumeti ebinto o namanyete nonye ninki eke kere atameti tameti iga akumeti. Nonye na etibi tanya korora bono akumeti ng'a akonyeigwa. Karibu bono baba, Asante. eh naende oreme nome aa nabo okonya nabo agokorokia ebinto bike bike bi, naye obe sharp. Lakini keria otarabwata tokora gaki. Tokora kwaigure? Sawa. Naende iga tiga ngotebie secret ye etown igaa, tobasa kogenda mwa enyomba ende chichirani iga konya gosurura surura igoro, iga okoberoka. Twaigwananire? Tokore moiro one abeke. Eh, pole ase esafari plus twarosire lakini ntete gotiga amang'ana abere kabla twende gochia aria. Egento ogokora, iga iga ntobwate chichirani, naende tari ng'a gose etwetaine kora egasi eria yakoreta, boka mambia, saa ngapi onarete koboka? Chinsa chinde chionsi gogontura nabo nkoboka inche timbwati. Inche gaki mbwate gogotura, tari inche mbwate gogotura, Chinsa chiria kora igaa, inche, inche ngosoka ande by saa mbiri nkoenda nde egasi, saa mbiri nkorwa nyomba igaa gochia egasi. Bono, obwate oboke, koranyare oboke saa kumi na mbili na nusu, koranyare, lakini korachelewe oboke saa moja, inche bono iga mwana taiyo. Esabari Saa kumi na yachire, mbili na nusu mbuya. oboke, korwa iga abwo nabo riria otarara nabo okomanya ng'a breakfast ki ekonywa enyomba, mogaka one ere noa Timbwati besa madam. tari aye, tari aye okogora ninche nkogora, aye ogocha kwaboria ng'a mambia breakfast, na inche ekero nkorwa egasi nabo ngocha riria marogoba nagotebia, nabo ngocha mosacha one tanareti koria omogati anarete koria amarabwani gose omwongo. Tomaeti amarabwani, nomaete koiyeka? Eh. Oboke gwasibia chianga, mambia ntarasoka ngokworokia inde chikamba chiaito, igaa tori kwanekera kamba ende yonsi, bakwanora, batugute inse naende ochake gokora egasi. Alafu tinta tintaeti koigwa mono, ase chichirani mh, kore egasi yago ogokora, ninchu nyomba oisaranse eroom yago, onye oyo kare sitting room, oisaranse eroom yago, oyo onye osokire ochire sitting room nabo ochire bedroom nabo okorwa bedroom aria oche oisaranse aroro sitting room, Lakini lakini mba sitting room soro ng'a ase are ekerogo kiaye. aa kei bono naye ndoche bono naye. Anto omokasia ngoteba. Aa, mosacha one nere. But motebie rende inche nabwate egasi. Elifu inde bono, lunch yao tindi kogenda ande nonye nkonyora ande nyomba, most of the time. Naki osigete endagera Nabo orandoseri. mogotondo. Eh, tang'iti enchara, omanyete kwamoteba amang'ana breakfast yoka. Gose nigo ase nakamotebia. Eh, rigereria gocha bono naende rituko chisika korigereria. Togotigara ase onsi enyomba. Motari bono kera ase, acha achabeke amatoke aye mwarete fridge mama bise. Ao, thank you. Aki Moroche aye. tiagocha abeke amatoke amatoke amabese nkobeka. Aye mwareta ara abwo. Nonya na eritoke gokobeka efridge ime ribere amatuko abere rigosareka. Naramanye. Eh, naki namotebia keria amanyete, agokora Okay, keria naki atamanyeti naki agotiga. omong'ina aende. Nobwate omwana baba? Ah, oyio mbuya. Oyo bono tagotosumbua buna oyo mbuya are oyo. Bono tinkomoira gochia. Emoire mworokie atimoke. Manya ko tomakwana tiga amworokie ase akorara, tomakwana nagochia. Ngari kimwari nigo barite amasoga mbokinya. Okay anyway koramoire, moire agache andika. Tobwate amang'ana sana lakini naende ase eng'encho. Ng'aki mama ominto ateba tori smart. Nkore. Oroche nakwabeire aa noche, nonye chianga next chiagoke. Inche ntobwati egasi. Kora omogeni. Egasi inki okonya gokwanera. Gaki mrambi Togogetire ere. Ya ore ore smart aye ore pi. Ai ai ai. Inche bagoteba. Aboete. Takonya gokwana buna otete aye, tiga nkoroserie kende. Oyo mbuya kware otagokorwania pi, otagokonyara. Oyo, aye at least bono ngochia konyora nare lunch. Kankari kabe moono, aka, akaete akoreta akamonto kare gose naki aka, aka mbuya kare nabo nkoria endagera yaye. Tata arateba. Inki okorina naende iga gaki? Tata gaki. Mang'ana ki bono omonto aetera kini? Tiga tiga Naende inki bwate omorero? Tiga ngotebi. Mpaka mwane mpaka mwane mono. Ng'anchire ng'anchire. Koratiga mpaka mwane inki inki naro ogontebia? Please ase ogwancha kwao. Ngosa. Karansa. Teba bono, ng'aine? Tari gokong'aina. Inki gwachana rero? Yaya nacha gokoboria, naki bono naende ogosaria amang'ana. Naki bono ogosaria. Nobwate egesokero? Ngosaria amang'ana? Omanyete bono tari gwancha kwane, omanyete inche nacha gogosaba amabera naende gokoboria ng'a nanaki bono gwasaria chideal chionsi bono ogo cancel kera egento, ekero edeal yaikire eclimax. Nkoborie iga nomono eh, omoro nkoreta? Gose nomanyete ki mwankorerete? Omanyete inche tincheti komanya ng'a Naki twaigwananete naye? Naki twaigwananete? Twaigwananete okoira 50%. Okay, ekaba ki bono? Bono omanyete tincheti komanya emanager yakorete ekeswahili gete, omanyete chibesa airete agantebia ngogotomera are. Nagotebetie eclient kendetere chibesa, nki kware koirera eclient ase omo omokubwa oino? Omanyete sometimes it is good No, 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 kobwata tiga. chiprotocol Tiga gaki, nache esimi, nache esimi. Naki obomaene. Tiga nkoborie iga, ekero mwambutete, nkarua igo iga abwo, gwacha okandigia abia ekamwana igaa tokaigwana, 10% yagontomera ne chiaki, inche nairaneti, Aki please ase nilirudisha. Omanyete bono ebinto biasare naende ngobotwa nde. Bono tiga ngotebi, tiga ngotebi bono aye, take it to the bank. Tina cancelete 10% eria nkairania, ngakania eclient kiane. Nkamoira ng'a ochiri cover chiniswali chiria chinyinge chiroo. Gaki egasi, egasi yane nkoyende gaki omoganda. Nere ni- Ase ogwancha kwao, Nindaku- bakwanire. Inche yane egere emerete. Gaki please, bakwanire, nkogosaba, nkogosaba gaki. Bono enyomba nere okonya konyora oo. Omanyete obosani twarure atambe gaki, ndorere amabera ase ogwancha kwao, oroche buna ngokora? Yagotebia. Nkogosaba gaki. Tinkomoirani gocha naende tinkoirani client eki ase more because ebi mbwate bono nabio ebire morero naende epart mwakorete mogasara igo. Bono mbwate chimilion, manya keri nabaete is worth 10 million. Gaki mogambi. Bono Eh? inche nkoenda nde nka. Bono niga more gochi konyora, let me tell you. Bono nari bikare ebiya bigochi omanyete inche nochi chitrailer chitrailer ikomi naki chibesa nigo chibwate, chitrailer is over 20 k 20 million. Insurance ekero nkoegwa ecover, okoegwa chibesa chinyinge bobe, chitrailer chionsi ng'ai moranyore chibesa korwa. Bono nomanyete tarenge gwancha kwa ne manager yakorete obokong'u. Mwankorerete ebitina nkarwa ororo. Ne manager. Christine koratiga, mokabwata mokankorera ebitina nkarwa oo, naende ngwete mwachakire Christine, naende nere natebete. Yaya. Gose nimanyete Amang'ana nare ya nyomba mbwate manager, information my omanyete friend. inche timbwati mang'ana gocha asore, Eh? ne manager. Naye Omanyete ogotomwa inche na- gwanchungusa inche na- gwanchokora kwaenda komotebia. Yaya inche nachete gogosaba ontigere eclient yao ndamosabu. Tingokoa Naende client eria. toranyore egento tokora ki? Tokoragera. Bono, konya nakoire inche nabwate bokong'u, lakini bono etabia yaino buna mwakora na omokubwa oyio oo, tintageti. Unless ang'iranie egasi bono, bono nachenchire pi, asarekire. Naki bono are. Bono tinko bono tiang'ire Omanyete company nainche ng'a nkoenda nde. afadhali omanyete ng'ire bankonyora 10% korwa ase more, mbuya ng'ire ang'ao nonye na ase ntamanyiri ng'egwe 50. Ning'e 40 afadhali, 10%, abana nkoirera 10% gose omokungu nkoa. Naki onye tore komoakera esimi inche nachire nka. Ndoche Onye onye tore goakera eclient One enamba inche ya- na- enam- inche nachi- nachire nka. One enamba yaino nindatware inche bono enamba eria na delete chionsi. Batemo gaki ase ogwancha kwao. Okonya korora omo- omo- omosacha gagosaba amabera. Gaki please ase ogwancha kwao. Mabera ase besa taiyo. Ancha ancha gaki. Tiga nkobori buna ore iga, Nemanyete tiga buna nkobori, ngochi tiga gokora nkobori. bono inche bweka. Gose nobwate family? Nimbwate. Omonto orasiase ne chibesa? Yaya. Na mokao rende? Nabo ere igo bono. Egento kerakora toetane nainwe inche ne chibesa na mokane. Ng'a chibesa chiane ndendere abana, mokungu gotama are. Aya bono tiga iga, kora iga. Eh. Ngo- Ngoenda nde ndusie chiane, nkoe. Tintari chibesa chiago. Ge- Client keri chibesa chiria nairaneti, bono naende baka apply ache esinde arete chibesa chionsi, onye motaete gofaulu, chibesa chiria client keri ng'egwe chionsi, nchibwate, manye kobae chiaino ndusie chiane ng'eruserie. That is Bono tokorora amatuko period. egasi yaye. Inche bono yane, Bono- bono omosani- inche yane iga nyomba bono ase ne- omosani- ngocha, re ya amabera eh, inche yane iga nkoria estima. Inche gaki nomo- inche na omosani okoroka kare gaki kera Abagusii temo gaki, abakisii. Gaki kera temo. Kora iga, kora iga, tiga tiga tokore iga, bono tiga bono oire 60%, okwane nere airane, oire Oakere 60%, esimi. ng'ire chibe ng'ire chibesa less eofisi, ndari nonye 10, 10 yoka. Bono naende goika ong'e ribaga because goika ndigie client kiane nkiabereri. Omanyete mbabwate trust, kobera 10 years ase kwendereria it's not an easy thing. Antebeti, antebeti ng'a intaete edeal eye eyende through nkorigia aye. Bas, torochi rende. Torochi Na abange nachire, baroo bataragotebi. torochi nachire. Bono nchirochi gocha omotienyi ochi ntindi, goika mondigie gose mosie kobisa eria abana. Mokwanere gaki ase ogwancha kwao. Nario ngosaba rioka. Onye onye motete nkwane nere, kora iga, onye motete nkwane nere ng'ina na obisi. Bono kobare nyomba iga nkwanere korwa nyomba namurika mwisi, omanyete buna nchandegete lakini. Ekero ntarenge api, mwakanire. Nabwete aye na omosani omuya. Ekero narenge egasi, ekero narenge egasi, nigo bwensi ekero abutirwe, Nabo timbwati, ore inki bono ndakore? Bono egento egento ogokora okong'a ribaga, ogende otige ntimoke ndengereria. Otherwise next week mokonyora, nkonyora nde egasi Nairobi ango yane yampromised airport. Inche mokonyora bono igaa, Nyasaye more gochi Inche konyora. nkogotwande. Butwa aye. Kware kondorera amabera gaki ase ogwancha kwao. Butwa, inche bono rimo okwenda goko inche bono tari aye kora ki, egento ogokora genda, tiga ndengereria ntagoambia, mong'akere esimi. Bono nimbatebi. Torang'a richibu riria. Tiga nkwane eclient kiane ndengereria, ka mogwancherana mosaini 60% echio, inche ng'ire chibesa chiane mbare richibu, period. Kong'akera ore. Eh ningoakere, nindagoakere. Mbuya mono. Okay. Ndarora kende kiya, tindarora kende ki, kero ngochia ase Omonene. Ong'e nokoramwa naramirwe, ong'e nogochaya. Aka esigara. Sigara. Ke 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 ke. Yaani ore etaoni eye? Bono gaki ngai ngochi, ng'o omonyene etaoni? Aa. Ing'o Chichae omonyene ime etaoni? kwarenge Kericho Kericho, naki ogoika? Inche Kericho? Nongocha lakini, naba. Nkwane ki gotora chichae Kericho? Gose nabo tobotebirie iga Inche ekenyoro. ntore chichae. Ah, teba ekemanyeene ombeo. Gaki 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 tiga narakoboria, nintore chichae gaki rora ebiara, ebiara nye, noroche nonya are Igo amende noo ase. gwachete aa direct? Yaya iga aria nachete nkabera oo, omanyete inche tinchieti aria ng'anchi gokora obogasi obo boke boke. Natagete ng'ende iga aria, nyore egasi gete, engaga iga yake lakini kwarora nkware omanyete haki mbwango yare gocha korara. Yaya baba baba baba, inche konyora buna abanyene ense aria ntebi buna nachakire amang'ana batataeti, yaya yaya. Nabo rende. Goika orende egasi. Inche bakanga obomanager nkanga. Okanga obomanager? Bono eki ninki? Okanga obomanager? Naki bono nkoegwa obomanager Tiga nkore? egosori. Aye nokore? Hee! Omanager bwa echae, ma chigotora iga. Ngotora ore, ekero ore manager ngotora. Nomanyete bono iga ngai inde manager? Ntebi. Ase mbori, bono Nte- otarambori. Nkai ore manager bombeo. Mbori buya kerete buna getakeire. Nkai nkobekere, karantebie. Mbori bono buya, kore serious, na inche mbe serious. Bono tiga nkobori buya, ombeo, nkai ore manager. Yes, okay, ngai otachete. Iga gose Nairobi inde. Iga ase tore bono iga ngai otachete. Iga gose mwa mwebosi yane. Ebosi yao? Kwani agachete aa? Gose eye nenyomba yaye? Tegerera iga akomboete agoakana erent. Inche bono mbori, inche personally buna ondoche iga. Timanyeti gose nonyare kogesi. Naye omonyene chinyomba echi? Yaya, ntebi ekemaene tiga kong'aina. Ekeene ngogotebia, Tiga kong'aina. ekeene ngogotebia, gose gwachire etown? Chinyomba echi nechiao? Tiga aye tata. Mwao nkai? Natemire. Mwao nkai? Kwani okagete ng'are, ngeita tu riche korokia ng'ora aye, to toharakisha, ng'ora ng'ora ebinto ng'ora. Into ng'ora. Bono naki gwakorete ogaika igaa? Nyasaye rende buna akare Nyasaye ngatiga egasi eria omanyete nakorete omanager oria nkarora mbori kong'ira buya, omotienyi oyomo. Igo Ngatiga. Naki ogwakana? Nyasaye buna achete rende chironi inki, aba naisire gokora ntigareti ang'e ntigareti ang'eee emetienyi etato iga, timoke ase bono iga, naro eshareholder yane bono nkonya goakana ng'ora, bono oywo. Oyo bono nkonya komoa, nere ong'akanerete. Karate. Naro bono Omonene Ching'ombe akeigwa. echi nechiao. Tegerera, ase ninche nkogotebia. Chionsi pi. Ombe otiga kong'aina. Nabo namanya mokoegena, ekenyoro kiaino omanyete, mwantakerete maya, korende Nyasaye Oa. ning'o? Omanye mwakandorire buna agachara gete. Aye. Ki Nyasaye ning'o? Abanche na nagwanchete korwa kare nkagotebia ng'a naki, aye ase oko oroche ng'are. Okay. Goika okonye ekenyoro keria Okay. giaito. Tari aye ekero nare korwa aria ogoteba ng'a simbiri nyamoibi karagende. Aa, omanyete riria nkokwana nconfuse Aba nobwana bware gochanda. Eeh. Kabwana gete. Igo chinyomba echi nechiao. Inde gokwana amange. Inche Ah, ninche tiga oria. egosori. Ekeene nkogotebia bono nkong'aine. Nki rende abanto bagotong'ainera ng'a nechaye, ng'a nechaye ogotora tokumi ng'a waa. Abwo batige, abwo batige. Ase bono iga aye manyana naki, ase ore, you are standing On Ombeo's soil. Waa! Yes. Chinyomba echi chionsi nechiao. Tiga chitirisa ntaete komenta. Nigwete abanto bagokombarera nyomba bono ninche mente naende Naki bono korigereria. ogochimenta? Tegerera aye plan nimbwate inche na omonto oria esurveyor esurvey eria togochi twagacha komo. Waa! Inki rende otararetera aba mama omino na tata omino bache bamenye iga? Ngai nkobaira. Bamenye ase chinyomba chia abana babo. Erio bamenyete ende ime. Amaomo aria ime. Gose ning'ende ng'ome bono na esimiti. Ah. Nimbwate esurveyor bono iga ekoagacha enyomba. Esurveyor? Okoagacha eh, bani abanto aba aba bono oria ogonchorera na gokora kera egento, gose nere onkorerete egasi eye. Ah igo obe. Mbe inde buya pi, bono yaya tokorukia. Gaki igo bo nainche bono togocha korora buna okonkonya. Aye bono gose gwachire, bono egento ogokora na eke, lakini naki koruka kwanza tiakara tianarachakera ase. Inka abanto mbuya bare. Ayubu. Ayubu gaki tiga kong'inyoria. Inki? Tiga kong'inyoria. Inki? Agacha amatuko abere, akaenana chinda mia nane. Wee! Takari? Akaruta okoruta. Tari gosoka isasi rikoenda nse bosa. Abana bagatoka? Agatama naende. Igo bono iga abanto basang'anete ekenyoro. Bono iga ebinto bire. Aye rende. Inche, inche ting'ete bono iga ngokora iga. Otaracha ekenyoro naki konya gia giakoira. Gose nabanyete inche gosoa esukuru. Sukuru. Ombeo tiga, tiga, tiga. Sukuru ngiri oria osome petrol station, obogima bwao ngochi bore bwa omochando. Yaani ngotebie ng'a ntwasike nochake kontebia epetrol station. Ah. Aye gwankorire, igo nogoteba ng'a ogende esukuru gaki Ase gaki. nkwenda naende gosomera gosona chianga. Nkoigwa kware. Gose naki yaya ota esindano etakobete gaki gaki sigara tiga gokora ebinto otanyare, naki orara ki? Iga inse nachete aba aba mbari bairi bane lakini omong'ina bwa ebosi yane, Karia akarabwo. eh, nigo are omosani na mama, agachia akanyora egasi ecounty, agateba akonywe egasi ya nyomba, inche ning'o? Iga ne emaid. Aa nkomokonya egasi. Bosa igo otari goakanwa? Mama tari gotomerwa esukari tata. Oo. Ee na inche chianga ama bono, riria kwantigete ekenyoro Ngonya narenge iga. ngonya gocha ore etaoni mbuya egotokori lakini aye ngonya gocha tori bobe. Estima nkorara kiogete, gose ninche ang'e, Rinde ko- etibi. Bono kogotaka buya, kogotaka buya, buna ogwokia estima koraire, naende gwoki, ekero okogenda gokia ase ocha egento keria kia nomanyete nkaete bono nomanyete goesia amache amabwatu. Ekero ogosoa korara. Ng'esibie amache amabwati inche na omwana. Tegerera advice aye notaba omwana, genda gwakebeka on ng'aka, kwaigorera amache, kwarara. Amache akore ki? Anya go- Kwanyatiga aye, amache na gose enyomba neyane, gose ninche ngogotebia, kwanyatiga aoroka, amache agong'ora ng'ora. Gogoika ere ekuka eria ya omorero, Araichora rende beka nyomba. on, tagoichora esinki mbuya ere. Ebinto bia inche egento kioka nkorugera na echiko, ebi binde Igo gasi tori gosimeka? Ekio inki? Lakini naende egento Ase gekoera bandaeti ngogotebi, ekoripukera egento gekoera obosie. ngogotebi iga lakini, ase gwachire nabe, omanyete aye noyonka, ndae iga yaya. Abarogi? Aba yaya abarogi mba abarogi mba abarogi mbare etown, ase gwachire aro nabe ase eng'encho abanto aba mbago mbagogoetia ababe sana. Omanyete nabo ndache iga lakini ting'o nonya amache okonywa, nonye ninche oroche ninche manager kera egento aa. Amache, amache aya nkorora aria ime. Chijuice iga aria kwanza buna bono otakire oboke, roche aria orore naki ogosoa efridge ime. Fridge teiyo, Ondetere- okorora ebaoni. Nomanyete buna ere, koyegorera ekieni kia efridge, omanyete oragore naende ebinto binde mbiya. Efridge ngese ne noroche egento keria abanto bagotorera echae, egento nkere. Lakini naki naro goteba toirane esukuru. Ombe omanyete okongechi. Ah, Ai, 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 ai. togontebia imanye rende gose egento keria kiakabekirwe iga kenge Orachi ekiondo. kobo orachi ora- orachi koborigwa omonto okobeka amafuta petroli naki aro korokwo oyore gwatebire gose ere gaki tiga aye. Nonya inche timanyeti naki ogokora ende tiga. Efridge, teiyo ero mbaoneti Okay, nimanye. egento kegokendia endagera noche okemanye, lakini ase bono rende ejuice ero nomanyete ase ere. Juice nere nyomba, tindanyora korong'icha, mbaranywe. Toraigora toraigora chikabati chionsi pi, inche nkorokia korende abanto obwate nababe, keranyarekane, ochake kobanga buna orakore either oirane ekenyoro gose omborie naki orakore. Aye ekenyoro tintageti, tintageti pi, So the abwo best tiga thing, ngokanye. egento orakore kia maana, inche na advice ngokoa, tigana na abanto aba, ababe sana, Gaki naende nkobang'anyinde. nkai Nkobang'anyinde very abanto bare gose naki bakare. Aba. Babwati mioyo. Obang'anyi gochia. Nochorere kwanza akagaka ako kanyene enyomba eye, ngagochande naende bono buna ogocha ogacha okaigwa agakieni 80%. Karatiga. Nocho nocho orachande Anchande nyomba. nchera ki kabwate omong'ina oye nere omobariri omuya omuya. Araiya. Oichire ekero Bonsi igoro. kera omonto akoenda oyo ogenda manani, oyonde ogenda manga, baumerana nyomba. Batimoka yaani bare okoba Ase batakeire koba. omong'ina na egasi agochi tiga ko bono Alafu tiga omogaka. kong'aina. Bono rende tocha koba egasi ya omogaka, korende. Kora iga narorire egeta keria rende nabo oranyore tiri gesiege timbono nkare koinyora buya. Gaki gaki inche tintageti onsabirie egasi. Tata gosari bono buna ore igaa, nimpe ki ngocha nanye gotebia ebinto bibere bitato biragokonye omenye etown obe buna inche. Totari Aro koba buna inche? nkonye, gaki nkonye. Tokoirana ekenyoro iga, onye nonya noche orore egari. Egari, Gose egari inche tombwate okoboko, mbwate okoboko mpaka enkori. Aye tobutore Koranche. esimi, ntegerera. Gaki ombeo gaki, Nyasaye tari korara. Ninche nkomesi, narende akagi iga gogochiera rende. Tosigeti Are gete. iga Ninche ngotebia buna nkore ebinto biane bono gaki Nyasaye. Gaki otontiga. Ah, ngai ngogotiga gochia. Tontiga ombeo. Naye mbwate bono achi goika goika toirane ekenyoro ne chibesa. Inche ntabasa kobaiyeka. Mosioma rero naki naki rero gwacha iga? Nacha gokorora nomanyete naye nacha gokorora. Inche naki okonda inche moka omonyene tata. Gaki bono omanyete inche Onye omosacha one gwacha koria by the way magete taiyo nyomba. Ah nimanyete ase are. Eh, ng'ama mwari. Eh komotwarenge. Ekero bono igo mwarenge amo alafu kwamotiga ase ayio nati aro. Kwamotiga ase mwarenge kwacha aye bweka. Nacha gogokwanera. Ninki ogonkwanera? Amang'ana naro aye tomaeti. Okay. Amang'ana namange, naende nomaete, omogaka oyo igo akongechi estyle gete, lakini nacha gogotebia nomaete obangire gogoseria. Gonseria? Ogende seino. Ah, aye namageni inche tara tindarora dalili ende yonsi ya ogoseriwa, naye are koeresa. Inche nagotebirie. Naki bono ng'ai moikerete, ng'aki mwakwanete mpaka egaikera mokaeresana nkonseria? Aye nomaete buna are. Naye goakana enyomba? Ee inche ngoakana, gose nomanyete Nomaete mogaka one korwa saidi. butwa egasi yaye ere emetienyi six. Tari bo? Ee bono naki Anya gokora? korigia egasi noyo are igo. Otete motame, tingonyara komotama. Tindagotebia omotame, ngogotebia ebinto agokora. Aye nomaete nonya akamwana kare maana na omonto oye. Nomaete bo? Omwana oyo okobakorera egasi. Aye nomaete bo? Gose no nabo nore igo totagete komanya. Inki Omanyete kokontebia lakini aye? tiga ngotebie, omanyete inche. Omanyete inche ngwanchete buna omosani, kwarorire? Naende tintagete oetere amakong'u omanyete obogima obo, omonto tari gocha edunia eye oche gochandeka, omwana buna aye omwana omuya, Nyasaye agotongete buya, Bono tintagete tiga ochandeke. ndarakoborie gaki, tiga ndarakoborie, ase eng'encho ong'anchete naki kiarora bono, kwacha gose ase mwaumera na omosacha one mwanyora gose nkonywa mware gose nki mwatiga kwatigire magete ase kwamotiga. Kwaminyokire gocha nyomba gontebia ng'a ng'a amagete aya akabwate bakomoooa omoiseke ogonkorera egasi nyomba. Aye tomaeti? Nkemanye naki obwate na amang'ana Aye boria ang'o omoiseke oyo, moborie ang'o mh, moborie. Omanyete inche ngogotebia obomaene naende abwate akamwana gete ase tokonywa, nonya bono iga nabatiga bono nabo bare amo. Igo bono aye tiga ndarakoborie, igo naye bono gwacha ase eng'encho kwabatiga aria, naye koireta bono. Yaya, tinereta, omanyete inche nacha gogokwanera buna omosani, eh. Omanyete ekero Bono. omonto agocha gogotebia egento, tachete gogotebia in a bad way, nacha gogotebia buna omwana ominto, buna omosani one, kwarorire? Orore arenge ogokora. Inche? Omanyete nare koba aye, omanyete nare koba aye, nonye nare koba omwana oino, nare gogotebi omotige. Kwarorire? Mh, oyo ngochia gokoretera oborwaire maa. Obomaene Yaya, bono ngogotebi naende oroche agochia gogokora, oroche aye naye ogokora kera egento, naye ogoakana enyomba, naye ogokora endagera, naye ogokora kera egento. Egasi yaye nogotara, konywa amaru, Gotwara abakungu isiko, gokora ebinto bitaiyo, naende abwate omotwe omwomo, kende nkeiyo aragokonye. Nonye egasi tware gokora nonya akorama emanager mh, tabwati ma tabwati tabwati nonye kwerende respect ase abanto mh, na Omanyete omosani one. gwanstuire amang'ana gwakwanire gwanstuire lakini ekemang'ana nkeri ng'a neba tabwati gasi inche tingonyara komotema. Kwarorire? Inche na- Naende amang'ana aywo ogontebia ng'a sijui abwate abakungu abwate ki, tingonyara ko tingonyara konyamanya gose naye ekemeene unless and otherwise rero oche ontebie ng'aki, ng'a bono Risper minyoka gocha aba mbabwate. Naende tari mbabwate gose na eba mbabwate ase ndarore ng'a ekemaene ng'aki, abanto aba mbare amo. Yaani tori gosutuka? Aya inche ase eng'encho omwegenete, tingosutuka, Aye bono omwegenete. aye bono gwasirire pi. Inche nabwete bado nore buna twarenge ecollege kumbe gwachenchete. Yaya, omanyete Kumbe ekero omonto gwachenchete. kwa ekero kwanywomirwe, etabauti nkobera oro riria ore omoiseke, na ekero kwanywomirwe. Bono inche omanyete namwanchete korwa kare, namwanchete ngachora obogima nabo bore igo, na naigete komochora rende naki ngokora. Lakini, onye gakare gosoka isiko aro ya enywomo yaito, inse komomanya naende manye ng'a na ekemaene, alafu ekemaene nkeri ng'a morore. Abwo nario ndaamini, lakini kabla ntaramorora, inche gaki yaya Bono bono iga nagotebire, bono iga namo namotigire na omokungu gochia eclub mare, bakonywa amarwa ng'a Mosioma yarusia yaye. ebesa, naye kwamoa ebesa? Inche gaki tindaamini mang'ana aywo okwana, nabo oranyoe ebesa Obomaene nere engari ngogotebia. ekabati ya ebedroom nabo nere arusie ochie. Nobomaene ngogotebia, aye rende origie Tekobera orore. ondigamore gaki. Aye bono. Kwaberire narigamoire, lakini tiga aye ndarora naki. Aye bono, naki oba omanyete mambia ne ne nekwerende ne holiday, na naki naki mobangete ngo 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 ngokoira are somewhere? Eh, mosacha one bono iga tabwati besa arang'ire, inche rirorio ndamosibie nsibi na omwana one toende. Gose mbange ngoo nda ndagokoba somewhere ase naro nabegete ekakwerende gete akahoteli gete akaya, oragende orarora ase nini alafu. Otete ng'ende inche naye tweka gose toende inche na mosacha one na omwana. Yaya naye nare koira, Aye. orarora, Yaya. kende nkeiyo ekebe. Mageto one naba buna naba omorebe, oyio nere oyomo. Yaya tinakana, tinakana, nare koboria. Yaya, inche inche na omonto mbwate enyomba yane, nteti gosaria nyomba yane gaki. Tori gosaria. Aya. Bono gaki Bono aye oroche oroche aye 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 na kore omosani oye mosioma taibo, mwanyure ase mwarenge, kwatamire korwa ororo kwaminyokire mpaka igaa, gwantebirie ng'a sijui abwate abakungu nonya mbono iga, bono kwarure ororo, naende oroche gwachakire gontebia ng'a bono, ng'a mambia ne ne holiday eywo oche akahoteli. Mosacha one nabo togo inche nimbwate ebesa eria mbwate enke, inche ngokora ande egasi eye tari gokora saii. Taibo, ere ocheti ntokoboka ekemambia tonywe breakfast totebani yaya rero tiga togende noreee ngochi town iga aria rende torie chips tosherekee na omwana nere toirane. Lakini aye kora iga, tori ase obobe, aye oroche mageto ngogokonya are? Bono Obomaene ntaramanya obomaene tiga torakwane obomaene, aye oroche ngogokonya are? Ntaramonyora magoso ande gaki. Orang'iranere bono nakoboria, aye oroche ngogokonya are? Nkonkonya are, ase eng'encho nkonkonya arenge ekero atabwati egasi, ekero abwate I mean egasi, bono iga nase eng'encho atabwati nimanyete ng'aki tabwati gasi ase taiyo. Tinateba amang'ana ya egasi gose inki inki inche ngokoboria in real life aye buna oroche, ngogokonya are? Lakini Omonto gose aboke, omosacha one. omonto aboke, amarwa aroche, ebisagane aroche, Kende nkeiyo ki'amang'ana agokora, tataete korigia egasi. Omanyete omoisa one namotebete amang'ana y'egasi naye tataete koigwa, tari gontera naende aomete omotwe pa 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 buna buna amagena aria ekwerende rogoro aria, naki akorokwa maate aria, ase ekanisa eria ya catholic rogoro aria, ase abanto bakoenda. Yaya, Bwate omotwe noche omokong'u. entayo ogokora, noche entayo ogokora gaki ase ogwancha kwao, genda aye naigure, nkorengere rinde, nimbwate enamba yago ngoche ngwake. Yaya, kware gontebia manye, tari ase obobe, omanyete intwe na abasani korwa kare, tari Yaya. intwe na abasani, naye nomaete bo. Nitobe abasani, ebinto mbire bitari goo omokungu ekero anywomirwe atari gokora. Inche naigete komochora. Kende nkeiyo ekebi ogochi gokora. Aye, aye onye gotete gote gotosponsor rende ng'a bono, otete Aye gotoira nomaete nomaete magete okong'aka, ati naye nkoenda naye ama amanye to nkoenda tore ninche ndetete idea ati nkoenda tore intwe twaetwa, nkong'aka are gochia aria nomaete aye. Bono aye ase eng'encho totaeti oakwe, tigana. Tigana ase eng'encho ya Igo. ekemanyererio mo eh tigana. Gwakorire igo? Nakorire. Gaki gwachenchire gaki, aye tari oria namaete, naki gwachete ogachenchia? Ekero omonto anyomerwe nabo obogima bogochia bwabe igo, lasima ochenche lasima otenene na omosimamo obwo obo. Mechando ere mwane, tari lazima. Tingonyara goshare. Bono aye egento ogokora, nabwate egasi ntete gokora, narenge ororo korwa korwa gose na inche, ntete gosoa nyomba nsibi sibi nonya na echianga. Sawa aye, gwateba kong'akera oye? Eh, ninkoria. Sawa. Aya. Asante. Ebinto buna ebi tingochi kogoka omanyete, tingogoka iga ploti eye, tingogoka. Tingo tingokwanera bobe mba irana ango gochia morango naki ogocha aa bono, Ng'irane. ogocha aa mwao, eye mwao. Aye aye baba. Enyomba Omanyete eye ngotebi ebwate risuba. omonyene excuse me. Ala. Bono kebwate omonyene nki? Mpaka mochake gonsiarera amache? Gosiarera amache inki egasi yaye obokiate gose ogosibi chi ogosibi obwate otosiberi mpaka ebisono. Ogachia okareta egesagane iga mbono iga kiarure kwagusa Tiga akore oka omwesi konde egesagane. Na egesagane are. Emiaka ere ngakabwate. Mochake koreta mpaka abana gose mbakorete esukuru, mbakoreti ngai tokomanya. Monto abuse iga ng'ora, Aye bono. oywo okoreta chiubi atige egesieri Aye, kia abande iga. noe magete tanya gocha nyomba eye na sauti eywo. Bono okay, Kwaigure? inche aya inwe Eki namanyete ngai giakoreta ngorenda. tiga kira kirio mbeo. Kware gocha mwa omonto ogokong'onta omonto akoe karibu omanye goisaransa. Ah. Okonyogoru iga agoisaransa ne chianga echi kera ase okoruseria chiubi. Bono okay, bono chiubi ninki ng'o ochibeka iga abwo? Ng'o obete chiubi Inche iga abwo? beka nkobeka iga aria, amang'ana Ngochibegete gwacha abwo. kondigi. Moise Teba ng'a tigakoreta. egesani ekiao omanyete nonya mbono eplot eye korwa momenya by the way mwatorentereire. Eplot eye Mwangire neyao, koagacha pe. okoreterire eplot neyao, aye orikire oabuse, ekiate eke egasi yaye neri gaki bambe. Ekiate eke agegoteki kiateki akire egento ogoteki. Kiateki mpaka mwamechie abande nyomba, inche mosacha one takweti moyo are. Ebinto mogochaka gokora iga eplot, Ah. oroche moise onde gesa noo kwarenge aa moise onde, ngai akorwa barwanerere chindo iga, endo egwe egesima ime. Nomanyete erisk ngoteki buna omwanajeshi gosoma aria, ng'a na na ne chindo ngochia ko ko koikoruma aria. Mwanajeshi. Alafu mochake koreta, egasi eye nenkong'u ndagotebia osoe egesima orusie endo one orusie. Tingogora eng'ao, timbwati chibesa tingogora. Aya. Ngongorera ore wakati ngosoka naye. Omanyete onye Bono toko mambia onye bono. togontegerera risuba tegerera buya, ngong'anye ore. Inche bono ning'anye gaki Pe. oka iga igo nkobeki. Pe. Siwezi. Ngong'anye ore. Iga ndarakoboria ngokobeki ase Omanyete inche nkori- imenyete abosa. Nkorika application letter iga, orusie iga. Tiga ndarako inche imenyete abosa. Mbosa nda. Okay, Oye neba bebe komete, bono. motochande, omanyete chibesa chiago chiria ogoakana rent ogochikora pi, mpaka naende timanyeti naki chigochi nchiri gotumekwa nonya intwe ntori gochitumeka. Na chigotumeka kogora ebinto bia okoreta chiubi, amasakara aya echiubi, chiubi mokare koreta enyomba egaki, ngochi korigereria iga omanye shopping ninwe boka mogocha nere enyinge. Tiga bono Bono- ekero motebanetie erent. Igo bono Nchira- nenyandamwamu ogotoigwera ng'a nkora tore shopping. Bono ninkoigwere endamwamu, Aye, nanye korara nchara. aa manyanga ekebanda keria nara kouta chise chistove kwanza nomanyete ng'a intwe tobwenerete kogoswera, Ira nomanyete ng'ora. estove eywo enchera egotioka. Okay, inwe ngotumeka more chigasi, inche nkira, kera rituko ekero ekoera mwantoma mwang'a twenty, chioka nakira, naremereria. Twenty tari besa? Nki Nakira. oisaine? Noisaine Mosacha na- okore nonyare kobogoria? Mosacha one nki Mageto ago nabogorie. ase ki mageto akobogoria na twenty bob mageto nimbwate chibesa ninki ngosandera omosacha one ase ki? Omanyete. Yaani otete omosacha one arorokane para ne chigasi goeta erinde ogokiwa. Ngong'anyore pe. Manya nkoenda ndike ekorende eri erequest iga, esubmission insubmit, morwete aa. At least omochie otigare fine, otigare at least nonga nonga Genda gai gai. gochia aria. Lakini Ngong'anya ngong'anya. bono inche ngong'anya tore tokong'anya as if as if naye mbosa amenyete. Omanyete Nanya naye goeta bweka nonya ota nomo naye bweka otansigeti. Ntagosigeti kwanza Naye inche bweka inche otansigeti. tokong'isaransera pi, achokani. Ogachia kobarira. Ala, nepreacheti gose obwate na ebi ebisikana bia okonya gotara bibarirete korwa iga iga bibarirete ase ande ase abikamwama ng'aki oroche. Okay. Eyuniform korwa korwa vacancy mageto Okay. onye gotete komanya buya gachia obori mageto ng'aki. Boria abanto bang'anyire korwa naro omenyete chingaki ibere, edeposit tachieti nonye gosaba. Inche bono gose I think nomanyete Amache amabwatu nabo orabe toesibi nende. Ala. Noche obore amache. Inche ngore amache. Nende nagotumeka amange emita ekoenda iga yasoma mpaka yaonchoka nende yachaka buya. Nende nkirete, ndemerereti, nachire Bono koremereri gose omanyete ngote- norengereri buna monto monene, wapi. Bongo, mori go yaani mori korigereria oyo na omonto, moko motebe ng'a gaki naintwe tiga tomororere amabera nabe ekeateka, ekare iga na iga. Inwe mokare gocha na amatarau aino, inwe Obe okore mokogia iga. chiufa iga, akaufa aka mwachia kogora, Gwachia ko- gagochura. gaki bono aye obwate Amatera gose nere mokobeka. oboti, gose gento keria ng'aki gekorokwa, inche bono naye ntobwekani. Ayayaya, amatera aroro mokobeka, Aye, motakobeka rende ere nario togotegerera. Aye ne. Ngokobekera ani? Kora iga, by the way inche egento kiandeta ane egento egeke sana, estima omotienyi onde kera omonto ngochaka are koyakanera. Naende nacha eki naki kiandeta lakini aywo ande nakwanire ng'a rengereria. Egento kiandeta iga ekenene, estima Aye, omotienyi harakisha onde. egento giakoreta ebinto goisaransera ekerogo ekio nonye mbanyumeti nki Korwa next nki month. gegocha gotinyerigwa mpaka kerusie rimusu riago. Korwa next month. Inche eki naki nagotebire, estima kera omonto agoyakanera. Aye bono konya iga oko okoberi mpaka oborangeti bono togo ogotumeka ogosiberi mpaka chi ogote ebinto ebi naki mokoroka bigosibia chianga. Okobeka mpaka oborangeti ime nsa ngabi ogochi bwaraba, estima naye okonywa omanyete maagima. Kera ewiki oborangeti bwabo bosibiri ah. Gotete ndarire ebinto ebichafu buna aye. Tingonyara, bono egento togokora neke. Bono gaki tiga ndarakoborie, otete kombwekania obogima bwane amagete na omwana one, na obwao? Obuya nakwanire, mageto bobe okonya komotera. Ao rende tiga, omanyete okorete na egosori, inche anyway am Tiga ndarakoborie, inki giakoreta aa? Inki giakoreta? Inche onye mokare kore na mageto, inche ning'o? Inche nabo ngotimoka iga onye goteba egento ki okorakore, onye togochaka komanya na amasakara ngotumekwa are, pe, ngokwana nakira, inche tari kende kianderete egento esinini bianderete. Ribaga nkoimoka korwa iga iga ngoake nonye na amauga aya are aa, soka ng'a oroe. Inche nagotebirie gose tindagotebia, ring'ana riria nindiige gose Inki ndiigete? ogasainete bono gontebia obe okong'eresa Ngokuore, obochinga? omanyete ngotebia buna moiseke ominto, tiga ngirane naende nsake. Ngokuore by the way. Tindi gokwa. Ase Tintageti. agotara. Kende tiga atare atare nonye Meru. Ase Kwani agotara. engaki eria ya kare ekero aba abasacha bakarokire bare gotererigwa sijui orabie ase ng'a aria otare kera ase. Chikorire Tiga konya etown. gontebia ebinto bitaiyo aye. Chikorire etown. Tiga atare ororo. Omanyete ekero ogocha komwama ti, kera omonto akomingiria akoriete. Omanyete inche ngoteba ng'ora timbwati haraka. Kanya kwebangusa aye okaete mbuya ore. Imoka korwa. Ao, inche omanyete nakwanire eria. Ombe imoka korwa. Oche orware boria otebe, boria botaiyo. Naye ocha kong'a. Oche orware, igo nkwantegerera, nari kwanire ng'ora buna moiseke ominto. Kende gochia aria rinde nacha ga gotebiwa binto bitaiyo. Motaerendeti, risakara maya ntwenty siku hizi, twenty kwanza ne chinyinge mpaka nabo okobagainiwa buna fifteen endane. Ao. Chike bono okong'eresa. Inche nakwanire, naende tindi tingotoka ase amang'ana ayio. Anga twagenda onya gosibia chicorridor onya gokurura ne chibiba isiko iga aria, kanya gokurura nonye ne embata bosa. Mara ngorwara ore, mara ngokora ore ki, mara abasigari ngorwana bare ebisima, inki gegokoreta emechie ya abanto? Chinyandamwamu oratware bono, bono totabwekane ah. Sigara. Hey madam. Inchuo bogoso. Eyio ekwasibia gose gose ekweba kwarenge igo? Ah nasibe. Gwasibia? Egosoria ogongorera? Yaya madam nasibe. Bwata nge yange yotiokerere gose nesibiri chi moso iga chintigati, nyetiokerere ng'o? Oroche aye bweka omonyene gwachengirie esura igo bono ninche otete kong'aina ng'a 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 ngwasibia. Nasibi Inki madam. eyanga buna eye egokora ewardrobe enchafu? Nasibi madam ekemaene nasibi. Egosori gwansire gonkora egasi yase tiga yagosinyire? Yaya nasibi. Onye yagosire ntebi onde seino. Nasibi madam. Tiga gonkorera egosori. Igo Eh? ntasibi Tiga buya nagosi. tiga ntasibi buya madam. Tiga ma, tiga gonkorera egosori. Kera chinsa kera rituko kera rituko onya gonkora ebinto buna otagete nyomba. Yaya madam. Eh? Yaya. Inki otari gosiberia esabuni yabora? Iga nasigikwa chinsa naeba chintigatigi madam. Gwasigikia arari gochinsa iga rigereria buna ere amafuta oka tiga egosori pi. Inki eke bono? Bono eye nasibe eyamwabo narenge eye naibe eya eri na. Kwani nchire nchire nyomba iga achibweka nchire iga achikobweka eh nchire iga achibwekaine eh echinsa ngapi chocho chisaransi ekerogo igoro eh bono aye omonyene enyomba inche tiga ntenene chi chiwardrobe ngorigi chi nki eke gaki rigereria eye nere eyange ende endabu eye Gaki madam eh. pole pole yaya. Tinagochika iga kwanza tiga nkokonye onyebekere nonya na okonyebeka tinago tiga tiga kona goikora tinagochika iga genda chikoni, tiga kondera as if ninche timbwati mariga. Bebe, gaki bono mwana, nki gaki bono, Takuna wongu naye. Ninki gaki kebe? Bebe bono, ninki Ere na amarwa aywo ogotioka gochia ase ase okorwa ithano gochia. Gotioka. Ng'ai okorwa maria? Gotioka. Ng'ai okondwera? Egasi nakorire Gasi kwakorigia gotindete? Ng'ai oko ng'ai okondwera? Kong'a obogima bwao nkorere ki bono? Ekero narakoborie ng'ai mokorwa ng'ai mokorwa na mosioma. Torang'iranerie. Torang'iranerie aye. Kigwekanera, seino otagete gochi gose nkobore naye inche igaa. Omanyete okona konyebereria ase eng'encho omanyete nobwate emistake, taibo? Magosoki magosoki. Tomaeti mistake obwate? Inki kwagora gocha nyomba iga? Chibesa echi kware konyora nkware kogenda ooo oragerere. Okwo ninki bono omanyete aye nokwo toeti gokwana mono. Tiga ndara korakira koratiga rende torakwana. Ng'ai mwarenge na mosioma? Alafu ng'a mwarenge nere. Ng'a mwarenge nere. Siku hizi abamura bonsi kobachaka kobeka chisigati. Alafu koratiga tiga tiga kombe pi igaa inche tindi mwana. Bono amang'ana ya egasi ng'a yarure. Igo bono ekero okogosa ti tinkoboria, tiga pi, tiga nda torakwana ndagera ti kwanza hakuna hata chakula, ndagera teiyo. Omoiseke oyo ore nyomba ere, inki kegendererete? Inki kegendererete? Endagera ki agochia koa? Omwana oria agontebia ng'a ogocha kwamokwania buya, naki okomokwanani? Yaani magento gaki aye tobwati gesokero gaki, tiga gaki torakwana ng'o gaki nantaba, aye tobwati gesokero pi, mageto ng'ende egasi, ndigi ndigie egasi, ngateba tiga ndigie omosiko abere nyomba iga, bono kumbe na amagoso nakorete ngakoretera omokungu, nta na. Naakanete? Ng'ai kwamokunete? Nakoretire omokungu bono inche tiga rende mbogori chianga chiane ng'anye, ng'ende seito momenye nere, ndore ng'ai mogoika. Nende egasi nakana nakanera omwana eschool fees, nakana erent, nakana emaid kumbe, emaid eye nkare goakana nere ogochi okore omoshahara oria ng'omwana noro mogochi ne. Aye omoshahara oria ng'omoa tari ore ochie okoa kwachia kwanywera. Ng'o? Mosioma? Igo bono mosioma amo igo bono okwakanete mosioma ase eng'encho aye oro. Igo bono ogataka aye kore nyomba otaware. Kora iga, kora iga, noche egento ogokora eh, tiga ng'ende emari mbogorie omwana one, mbogorie na echianga chiane, keri kende gionsi ngorete nyomba aa na chibesa chiane, ng'ende otigare bono otigare na na emaid eywo, etawara rende. Tawara. Bono inki inki egokorigia? Nakonywomeria aye igo mbuya. Kemanyeene enkeyo ntameti igoro yao. Ong'anchete gokonya gogochiesa na ebimwana ebichabu ebichabu igaa. Nkoroche omoriri, onye ndi timbwati egasi, nimbwate taibo? Timbwati chibesa chiane, nimbwate. Nda eh nti ntobwate bono chibesa chiaito. Oroche konya gogoteba nakorora omochinga, tingosoka gochia iga abwo ndigi nonye na enyomba nyekomboera menye na omwana. Inche nkwang'ete yago nonye na rituko erimo. Inche nare kogora kera egento nare Inche igo tindi kogora kende. Okomani narenge buna endagera okong'omaneti tinagora mogati. Nimanyete bono iga asaine gotubera. Chiamang'ana agokora Lakini kora iga. nachio chinde chinde chia drop chikananya koboria. Gose egari neye egasi egondrop, igo ntare na amagoro na egari. Ng'ao. Egasi yaito, ebwate egari eyemo? Eh? Ninkwe ninki ninki nkorigia ense eye bono ninkwe ninki. Nokwo gose naye bweka oratinde kwani inche twabwatani Gocha gochia korina. kombekerera emaid. Ngokobekerera gose gwateire ang'u ang'u. Morangeri ngocha igaa, omanyete nonye ne chianga abwate naki chire. Gokunana rimo iga egekuba na amagoso. Inki okomokunera egekuba? Tinkuneti na kotwa twakuntu twa okay suka gocha nkore buna twakunanete, twa namoagete, nere akang'agia. Omwana oria ate ng'a kwamobwatete buya, igo buya buya inche neichoreria omaete, inche tingosanga inche tingogosanga aye Tinchieti goika agwo ase agotebia. Aiga ang'aina. Akong'aina atachia gotoetana naye. Ooh, barua abwo, ngende Ng'a bono gochia. endagera. Endagera teraba, kangoretere emesa, mokao oywo ngokoretera are. Ah, nabo ogontebia. Mokao ngokoretera are endagera. Ning'enda ndare bono. Naende orare ninki? Ase kware konywa nabo tweng'ena. Tokong'iraneria buya buna gwakang'iraneria kare. Ngokoiraneria buya igo ogota aa chipagoete abakungu mpaka nyomba amakungu. Ekero nabwate egasi. Kwaenda gochia aria. Ekero nabwate egasi nakanyure naende nacha late naende nkware koboka. Riria mpaka riria ngongo tokwaenda otware abakungu isiko iga aria ogocha gontwarera mpaka chimaid nyomba. Tinakuna, onye nakuna kanga tigotebeti. Norantebe. Ao okay, manya buna omaete bono. Okay isoko iga bono naende oamanche nare ebafu oisibirie endagera yakoba oragere. Mokao ngoisire koreta endagera. Amang'ana aye tiga amang'ana aywo arere atanya koenda are. Ah imoka aye imoka genda. Kera rituko twomana twomana bagachi ne epachi yatokumire tobwati tokora amang'ana aywo. Aye togochengi, ngoto omo either ng'ende gose ntome omwana oria sobo, either ochore inteke mo, oende ochie komorigia, imoka. Nakwamorete bono rirorio, inche namorete iga. Ase mokao nakoreteire omokungu. Tondama naende tondama nabo togoeta naye bono iga. Inche omanyete bono, ebinto buna ebi tingochi kogoka omanyete, tingogoka iga ploti eye, tingogoka. Tingo tingokwanera bobe mba irana ango gochia morango naki ogocha aa bono, Ng'irane. ogocha aa mwao, eye mwao. Aya aya baba, Enyomba Omanyete eye ngotebi ebwate risuba. omonyene excuse me, ala. Bono kebwate omonyene nki? Mpaka mochake gonsiarera amache? Gosiarera amache inki egasi yaye obokiate gose ogosibi chi ogosibi obwate otosiberi mpaka ebisono. Ogachia okareta egesagane iga mbono iga kiarure kwagusa Tiga akore okoa omoiseke onde egesagane. Na egesagane are. Emiaka ere ngakabwate. Mochake koreta mpaka abana gose mbakorete esukuru, mbakoreti ngai tokomanya. Monto abuse iga ng'ora, Aye bono. oywo okoreta chiubi atige egesieri Aye, kia abande iga. noe magete tanya gocha nyomba eye na sauti eywo. Bono okay, Kwaigure? inche aya inwe Eki namanyete ngai giakoreta ngorenda. tiga kira kirio mbeo. Kware gocha mwa omonto ogokong'onta omonto akoekari boma agoisaransa. Ah. Okomnya iga agoisaransa ne chianga echi okere ase okoruseria chiubi. Bono okay, bono chiubi ninki ng'o ochibeka iga abwo? Ng'o obete chiubi Inche iga abwo? beka nkobeka iga aria, amang'ana Ngochibeka gwacha iga. kondigi. Moise Teba ng'a tigakoreta. egesani ekiao omanyete nonya mbono eplot eye korwa momenya by the way mwatorentereire. Eplot eye Mwangire neyao, koagacha pe. okoretere eplot neyao, aye orikire oabuse, ekiate eke egasi yaye neri gaki bambe. Ekiate eke agegoteki kiateki akire egento ogoteki. Kiateki mpaka mwamechie abana nyomba, inche mosacha one takweti moyo are. Ebinto mogochaka gokora iga eplot, Ah. oroche moise onde gesa noo kwarenge aa moise onde, ngai akorwa barwanerere chindo iga, endo egwe egesima ime. Nomanyete erisk ngoteki buna omwanajeshi gosoma aria, ng'a na na ne chindo ngochia ko ko koikoruma aria. Mwanajeshi. Alafu mochake koreta, egasi eye nenkong'u ndagotebia osoe egesima orusie endo one orusie. Tingogora eng'ao, timbwati chibesa tingogora. Aya. Ngongorera ore wakati ngosoka naye. Omanyete onye Bono toko mambia onye bono. tokontegerera risuba tegerera buya, ngong'anye ore. Inche bono ning'anye gaki Pe. oka iga igo nkopegi Pe, siwezi. ngong'anye ore. Iga ndarakoboria ngokopegi ase Omanyete inche nkori- imenyete abosa. Nkorika application letter iga, orusie iga. Tiga ndarako inche imenyete abosa. Mbosanda. Okay, Oye, neba bebe komete bono. motochande omanyete chibesa chiago chiria ogoakana rent ogochikora pi mpaka naende timanyeti naki chigochi nchiri gotumekwa nonya intwe ntori gochitumeka. Na chigotumeka kogora ebinto bia okoreta chiubi amasakara aya echiubi, chiubi mokare koreta enyomba egaki, ngochi korigereria iga omanye shopping ninwe boka mogocha nere enyinge. Tiga bono Bono- ekero motebanetie erent. Igo bono Nchira- nenyandamwamu ogotoigwera ng'a nkora tore shopping. Bono ninkoigwere endamwamu, Aye, nanye korara nchara. aa manyanga ekebanda keria nara kouta chise chistove kwanza nomaete ng'a intwe tobwenerete kogoswera, Ira nomanyete ng'ora. estove eywo enchera egotioka. Okay, inwe ngotumeka more chigasi, inche nkira, kera rituko ekero ekoera mwantoma mwang'a twenty, chioka nakira, naremereria. Twenty tari besa? Nki Nakira. oisaine? Noisaine Mosacha na okore nonyare kobogoria? Mosacha one nki Mageto ago nabogorie. ase ki mageto akobogoria na twenty bob mageto nimbwate chibesa ninki ngosandera omosacha one ase ki? Omanyete. Yaani otete omosacha one arorokane para ne chigasi goeta erinde ogokigwe. Ngong'anyore pe. Manya nkoenda ndike ekorende erequest iga, esubmission insubmit, morwete aa. At least omochie otigare fine, otigare at least nonga nonga Genda gai gai. gochia aria. Lakini Kong'anya ngong'anya. bono inche ngong'anya tore tokong'anya as if as if naye mbosa amenyete. Omanyete Naye naye goeta bweka nonya nomo naye bweka otansigeti. Ntagosigeti kwanza Naye inche bweka inche otansigeti. tokong'isaransera pi, achokani. Ogachia kobarira. Ala, nepreacheti gose obwate na ebi ebisikana biokonya gotara bibarirete korwa iga iga bibarirete ase ande ase abikamwama ng'aki oroche. Okay. Eyuniform korwa korwa vacancy mageto Okay. onye gotete komanya buya gachia obori mageto ng'aki. Boria abanto bang'anyire korwa naro omenyete chingaki ibere, edeposit tachieti nonye gosaba. Inche bono gose I think nomanyete Amache igoro amabwatu nabo orabe toesibi nende. Ala. Noche obore amache. Inche ngore amache. Nende nagotumeka amange emita ekoenda egasoma mpaka yaonchoka nende yachaka buya. Nende nkirete, ndemerereti, nachire Bono koremereri gose omanyete ngotebi. norengereri buna monto monene, wapi. Bongo, mori go yaani mori korigereria oyo na omonto, moko motebe ng'a gaki naintwe tiga tomororere amabera nabe ekeateka, ekare iga na iga. Inwe mokare gocha na amatarau aino, inwe Obe okore mokogia iga. chiufa iga, akaufa aka mwachia kogora, Twachia ko gagochura. gaki bono aye obwate Amatera gose nere mokobeka. oboti, gose gento keria ng'aki gekorokwa, inche bono naye ntobwekani. Ayayaya, amatera aroro mokobeka, Aye motakobeka rende ere aria togotegerera. aye ne ngokobekera ani. Kora iga, by the way inche egento kiandeta ane egento egeke sana, estima omotienyi onde kera omonto ngochaka are koyakanera. Naende nacha eki naki kiandeta lakini aywo ande nakwanire ng'a rengereria. Egento kiandeta iga ekenene, estima Aye omotienyi harakisha onde. egento giakoreta ebinto goisaransera ekerogo ekio nonye mbanyumeti nki Korwa next nki month. gegocha gotinyerigwa mpaka kerusie rimusu riago. Korwa next month, inche eki naki nagotebire, estima kera omonto agoyakanera, aye bono konya iga oko okoberi mpaka oborangeti bono togo ogotumeka ogosiberi mpaka chi ogote ebinto ebi naki mokoroka bigosibia chianga, okobeka mpaka oborangeti ime nsa ngabi ogochi bwaraba, estima naye okonywa omanyete magima. Kera ewiki oborangeti bwago bosibiri ah. Gotete ndarere ebinto ebichafu buna aye. Tingonyara, bono egento togokora neke. Bono gaki tiga ndarakoborie, otete kombwekania obogima bwane amagete na omwana one, na obwao? Obuya nakwanire, magete bobe okonya komotera, ao rende tiga omanyete okoete na egosori, inche anyway am Tiga ndarakoborie, inki giakoreta aa? Inki giakoreta? Inche onye mokare kore na mageto, inche ning'o? Inche nabo ngotimoka iga onye goteba egento ki okorakore, onye togochaka komanya na amasakara ngotumekwa are, pe, ngokwana nakira, inche tari kende kianderete egento esinini bianderete. Ribaga nkoimoka korwa iga iga ngoake nonye na amauga aya are aa, soka ng'a orore. Inche nagotebirie gose tindagotebia, ring'ana riria ninde gose Inki ndigete. ogasainete bono gontebia obe okong'eresa Ngokuore, obochinga? omanyete ngotebia buna mosike ominto, tiga ngirane nende ensake. Ngokuore by the way. Tindi gokwa. Ase Tintageti. agotara. Kende tiga atare atare nonye Meru. Ase Kwani agotara. engaki eria ya kare ekero aba abasacha bakarokire bare gotererigwa sijui orabie ase ng'a aria otare kera ase. Chikorire Tiakonya etown. gontebia ebinto bitaiyo aye. Chikorire etown. Tiga atare ororo. Omanyete ekero ogocha komwama ti, kera omonto akomingiria akoriete. Manya inche ngotebia ng'ora timbwati haraka. Kanya koebangusa aye okaete mbuya ore. Imoka korwa. Ao, inche omanye nakwanire eria. Ombe imoka korwa. Oche orware boria otebe, boria botaiyo. Naye ocha kong'a. Oche orware, igo nkwantegerera, nari kwanire ng'ora buna moiseke ominto. Kende gochia aria rinde nacha ga gotebiwa binto bitaiyo. Motaerendeti, risakara maya ntwenty siku hizi, twenty kwanza ne chinyinge mpaka nabo okobagainiwa buna fifteen endane. Ao. Chike bono okong'eresa. Inche nakwanire, naende tindi tingotoka ase amang'ana ayio. Anga twende onya gosibia chicorridor onya gokurura ne chibiba isiko iga aria, kanya gokurura nonye ne embata bosa. Mara ngorwara ore, mara ngokora ore ki, mara abasigari ngorwana bare ebisima, inki gegokoreta emechie ya abanto? Chinyandamwamu oratware bono, bono totabwekane. Mwanchi, nkona kwa ofisi iga. Niko kazi. Ah, etari koera. Huwezi acha nifanye kazi. Sasa mpaka usiku. Nataka nifanye aje? Ah, naye nokurara oroche kende chari. Ah, gaki. Ah, bibi nitakuja enda ulale ngoche Korwa chari. mambia oroche kogora egasi naende bono nigo osoe borere naende ochake egasi. Naki bono otete ngore. Mwache nifanye kazi. Ah. Twende. Tiga nkore egasi. Twende. Ah. Ah. By the way unajua ninde busy. Ni ile. Sasa hutaki? Sitaki kufanya. Tutani tutani bore. Eh? Nangokwanera koratiga bono nki ngokwana tosande ocha torare. Ebi nabo ogokora mambia. Mambia saa ngapi? Nakokonyire iga narosire, bono nganye mpaka saa ngapi? Bono tokwanire onya korara ngocha ande. Bono Ekio iki omanyete togoetanera inche kera ki togokosana naye pi. Bono korwa mambia egasi mpaka botuko. Bono botuko ase bono saa mbili, babe sasa unajam nini? Inki bono okogecheriwa? Ah. Nanga torara. Korwa mambia mpaka bono iga ng'a egasi egasi. Tokorara gaki, gose ngocha ngocha ande nkonyore gwaikire egati nkobwate ase nimanyete egento otaete ngocha ande nkwere bono inche Inche bono ogokora mpaka otari nimanyete egento otaete Kwani ngocha mambia tiyo orakore? Eh? Inche bono ora torare gokora obokere saa kumi. Abwo kwang'ainire gaki omwanchi, tinkonyara koboka, sawa? Ekero ndamweka, ki ndakore? Tomborie, ase enyomba eye. Ninki ogocha gokora? Ah babe nonye naye be serious sometimes, yaani bono inki oche otwete kobera busy, bono saa mbiri torarara korwa bono saa mbiri, kare saa ngapi bogokia gaki, tari bobe okobora. Ase kanda ndare nonya na ekerogo igo. Alafu? Ngocha ore? Eh? Ngocha ore gose tori gocha? Ngocha ande nensire gokwana. Saa ngapi? Egento ngotype iga kebwate chinota chie paragraph eyemo yoka nache. Eh? Ah, otache bono. Igo ndare igoro? Narosire, then obotuko bwabeire. Inki ogoteba baby? Bono nkoganyete kera gose oiche orare naende onte kwarosire? Gose kera gose naye nganyete igaa. Baba, inche ngore weekend. Ah, koratiga, ngoteba amang'ana ya weekend. Gose kera gose naye nganyete. Narosire. Kera rituko kwarosire, kera rituko, omotienyi omogima mpaka eweekend? Togotiga inche ngore weekend. Yaya, ng'aye, sikogocha Babe, gaki bono aye tori manya tori gochi ko understand nore ah. Kera rituko kera rituko aye orosete. Bono nkore naki? Omanyete naye oragere tiga ngotebie nabo mwakora iga, omonto arengereria eria kabere. Orengereria ya kabere ki bono? Onye gotete konyuoma otakonyuoma gaki? Inche tindateba konyuoma. Ah ah, okorengereria kabere ki? Omotienyi bere Temptation mboka ki bono ah. ng'a ganya ganya kwani edeni mbwate? Otori kong'igwa? Gaki tokong'a omorembe ndare rende ake igo. Bono rigereria nonye ne chianga chia okobekerania tikorachia okobekerania chiamayanka mpaka kera kera ase. Omonto ore tayari korara nabo akorara igo ne chianga, mpaka amatisati ya esupermarket. Ebitina ebi bibwate aye nonye ne chirani kera rituko nchiri gokoria. Togocha notaka nonye tokorusia chianga, bono nduseti chianga obegete. Inche nteti korusia nibwate embeo. Kera rituko na embeo okoigwa aye? Nibwate embeo inche tiga. Okay. Inki bono okonya kwogera mono ribaga kwa omonto omonene ara. Koranyore nakorire kende gionsi tobasa komboria. Gento buna ki? Inche tinakwana lakini koranyore. Aa kende gionsi buna kere ki? Nindasinywe. Noroche onya gotete konyuoma. Ng'ange pili igo, tiakorara chionsi, tianga nkoike noche nonya onye gotete konyuoma eh, nabo Bono okonyuoma. tiga nkoborie omonto ore ready kogenda omogaka oye borere ng'akarete mpaka chiombe, amayanga aya naki okorara naro. Amayanga aya tiga naye, noche onye gotete gose nkonyuoma oche konyuoma narosire, Amang'ana aya goika ande ase abaibori. narosire, Mbuya nonye twende ase abaibori, taraibori aa, twende ase abaibori aya. tiga narakobori, gati Ekero nane egwati inche naye nigo gotoraga. omosacha. Nochi onye gotete nakorenda borere, eh, mboramborere tore, onye gotete nkohudumiere, eh. Gachia origie egasi okore, gwantiga nyomba. Naisaransa korwa mambia mpaka marogoka ng'a bono, ogwacha onyore ndugete nyesibeti nkorete kera egento nkoganyete, mbegete nonye na enight dress ere, ere buya Korende okondora egasi yaye tokong'a amateso aya. Tari mateso, oroche na naenda isiko narigia, nairana borere bado otete ngoshughulikere, aya naro I'm tired ala. Okwarokire? Narosire, eh narosire, do your worst. Ah, tinkonyara inche bogima obo barobwo. Nainche tinkonyara Afadhali afadhali tu naende toirane ng'a abwo chiombe chiane, tinkonyuoma nko nkorwa ng'ombe isano ng'egwe eng'ombe eyemo gocha igaa. Bono inche ekero kenywa, meta abanto bakagete meta buya, nasoka korwa nyomba mambia gwasoka. Gaki nkonye Twamera amarogoba aya, kogokira kera omonto ah abere kifiake. kwogore. Kwogora gose obe okogenda sitting room iga aria onya kwoga, inche ng'a omorembe ndare mambia na egasi ngochia. Amanye egento ngochia gokora. Tiakonya goikwania tobe kwanza naye bono korwa borere aoende, okonya goikwania kwamanyire Yakong'iraneria igo? ala. Bono narusire obong'wete naye na narusire. Ng'o bono okoigeria etabia eye? Okong'u amache otara ororo amo okore koma ekaunti eh? Aye ngokwanera. Igara, mwarire ching'ende chirochio igo, ah. Ng'aki sigara. Ching'ende oroche. Naki okondigereria, omonto orimire, nki ekebe? Omonto togo accept eki ore. Ekinde. Togwancherana eki ore. Naki torochi? Ah, ndeti monto ogocha iga iga ko konya ko konsareria chingaki chiane iga agontebia ebinto bia obokora, ekero ngoteba inche ngokonye egasi ya nyomba kwani nkobutoka amagoro, ah. Kwani inki ekebe? Gwancherana aye na ewatchman ekeateka. Ogocha iga Ekeateka inche. kong'aina kong'aina Inche ekeateka ng'o ogotebia? Ah. Ng'o ore gotebia ebikori ebi? Chinyomba echi nechiao? Eh? Chinyomba echi nechiao? Eh? Ng'o ogotebetie ebinto ebi? Karwo geirana aye ochie gotora echae. Echae. Onye kong'aina iga iga oo kong'aina ng'a Tiga lakini. Ah, We- tinta tindi gotaka monto Korwa nkoigerera mokoro. omoshahara naende torochi bo? Nairwe. Toraegwa? Nairwe buna Toraegwa? Ah, yaani omonto oche iga iga o- ong'aine mpaka nkarora ng'a bono nari natara gochia America bori na egari ya ombeo, ombeo ki eke? Gwanchaya, nomanyete aro naki enyomba egachire? Manye nko- Chibesa echi ekero chigotomwa chigocha iga chire in dollars. Naenda mpaka ebenki, mbegete siku hizi noroche buna amaete goaka eruku. Nabeka ng'ora, ebenki, naye gokaramu nomanyete gosaini ebinto, nomanyete gosaini ebinto buna Nsaini chicheki. nkorete ki? Nomanyete Ncho- gosaini? ncho- ncho gotenena ebita iga Narika iga, ng'o chibesa chiria chiachengi korwa America, chiacha Kenyan dollars. Eh? Nere namanya gocha. Kenyan dollars bono noigwete buna okong'aina? Inki? Kenya nebwate chidola, gose ne chisiringi chiroo. Bono tofauti teiyo, tofauti neri ng'a chionsi ne chibesa kwabwatire epoint yane. Aa, tintageti kobwata point chiago, nchi nchigwesareria gochia motwe, yaya. Ekeene neke, kera egento buna keigeta ninche maete, mpaka Lakini kegeita buna nyomba nchiri kebekire, chiao. chidirisa echi, kera egento, Mbuya, nyomba etofauti nene nkai ndare na omonyene, ase eng'encho ninche nsaineti mpaka natogenda ebenki ninche. Yangotebia, Chikoni iga aria inche maete kera egento, buna bakoreta chindagera inche ngosoi gochia aria, buna bakoragera inche ngosibia ebinto biria. Does that make me omonyene naki akorokwa? Omonyene bwa enyomba? Bono rende, but yakomekiri kwabera omorugi. Kwambwatire? Bono iga aye Tofauti nere. nomorendi, iga aye nomorendi. Inche tindi morendi, inche ne manager. Ombe okwa kwakwana ekemo. Inche ne manager, Ah. ngatiga obwechae ngacha gaki maete ng'a I'm going to become a managerial CEO. Ate egeti. Naende ninche, egeti ki? Gose Geti inche ki? ito- Nomanyete naki omochie Naorogete okoraba ama? omaka iga aria, oo ogosibi. Tari Buna ngosibi ngosibi, enyomba ngo make sure abanto mbuya bamenyete usafi yakorwa. Kwarorire? Tari ngosibi. Ombeo mbuya gwanchera na ekioro. Bono Nonya Nyasaye naria akorora naki, omonto oyo na accept esituation eye, tiga amotirie ake. Korwa omanye obosongo, omanyete kwaberire Nairobi yaani amatuko gete gose nini, lakini naye ng'a bono akasongo gachire ng'a Omonseki neba kingechire otigareti gontebia ng'a God will increase. It's okay, ebisongo ebi kanya kanya koesomera. Lakini gwateba ekemaene omaete. Yaya bono, egento torakore ekiya neke. Mbinto ki naende obwate isiko aa bono birakore omonto amanye ng'a aa, ombeo nere. Ebinto my friend bono iga mbori. Goikire bomanyi, chimortgage mbegete one ochimaete. More than 67 mortgages. Omanyete aye nabo orang'aine. Tingokong'aina, nkong'aina ase ki? Ninche nkoire bomanyi. Chimortgage bono, ngasi ki chigokora? Chikoreta amatunda, chiarosia. Chimortgage chikorosia chibesa. Igo nobwate chibesa? Yes. Bono kwanera chimortgage chiao tigana chinyomba chiabande. Gose bado, gose nemo. Eye ne mortgage. Ao. Bono egento ogokora neke. Egento Onde kiandete ore aa. omokora yaani, nonya na amaiso bono onde oche obokora Gochi kondetera bono amaiso naki siku hizi gwachia okaba epsychologist okorigereria abanto abaiso. Bono tondama, tondama. Ah, omanyete inche tindakorama, bono gaki inki orachake kondigereria aye ne gynecologist? Eh? Pole. Bono egento nkoboria Aro neki, nosomete. ninsomete, ebinto chitambe bono iga maete gochikora. Bono egento kiandeta by the way na egento ekeng'ao pi, naende noroche nkwanchete from day one, kende keraria omonto araria. Ah, naki egento aye torosie iga, goika rero to. Mwarire ching'ende aro omochie. Nachio chire. Nchiri kwamanda. Ekero ngotebiwa kora eke nakio ngokora. Ao rende. Tari inche nkorika emenyu. Anyway mambia ngosoka. Igo bono toraigwe esonga eke nakwana, tari inche nkorika emenyu. Emenu ninki? Emenyu, eye tokoragera. Korwa oretwe etown. Ao rende gwachakire kong'engera siku hizi sana ase ebisomo. Na inche omanye, nonde na inche, ngonya gosoma nde Nonya naye tokwaneti amang'ana iga angosire. Ngochi na inche ngonya gosoma nde think big. Nkore ngomanye bono ng'iche iga kindengereretie amanene. Egento ogokora neki, nacha na obuya ngotebi ng'a. Buna obwa last time. Obuya mbwate amaya kera rituko. Bono egento nacha gotebia ndaisi. Aye otantebie ntereri takari maya, tiga ntegerere. Oria bono otenenete igoro yane ake, oria ore omokubwa ase ende ase nini, nachiete nkarika korende naki bagochi barika ebinto biria, ase abasigari bagochi bagania amaruba aria. Nkaenda, nkarika, ase Chiria eng'encho chisegi. yaya tari bia chisegi inche ebinto bitangoketie eploti eye naende na abadosi aba ago, nkong'anyigwa bare. Mambia, nkong'anya bare. Gochia. Tindagotebi naende tintageti obatebi, ntagete bastukere abasigari gesieri. Yaya gochia ase ki? Ase bagochia ng'o otagete komanya? Ase ki? Omanyete babeire omotu sana maa mpaka togochia twomana mokaye, twomana mosacha rero, twomana mo omanyete aye timanyeti ng'ai Bono ogochia okaba kwaba. okabasora ase eng'encho okoomana? Bono, Yaya naye ebinto binde gwakora yaya, ki bosa tiga barwa, tiga barwa. Baende arai bono. Aa ase bagochi ase barwete bakamanya gocha ngai. Bono nainche. Gose bagache. Bono nainche Aye ginkoenda. nimbwate aye nimbwate offer yago. Nimbwate offer. Egento ogokora neke, suka korwa, torora obosoku boria omanyete abanto bachia goseka ekemaambia naende buna ochia gwachia okamanya ne chijirani iga bagoseka baka chinkobi ng'a ooh, twancha bike abwo. Bogoria ebi bogoria oboyanga boria bwao, bogoria oboyanga boria bwao osinini, omanyete mbori bonge. Nabo ngokomentera echinde buna amang'ana chingaki chikonya gosuka, osuke gochia maate. Aya risabu Ninyare ndigochi goakana. Inche ntakana nyomba, inche ase ne manager. Bono nsuke gochia maate inche nintige ting'akana. Bwone, package full fresh. Ombe omwao bono naki abanto bagochi kondora. Naki bagochi gokorora? Kwani obwate konya Mbamaete ng'igande. Nomanyete amasabo abo nare? Amasabo are ng'a atakonyora omonto buna ombeo, omonto oepagetie, omonto obwate future. Omonto e clean cleanliness agokora eploti, omonto omuya ogoakeria abanto kwabusa aye. Ogo ogotiria abanto iga chistairs ng'a orokie ebirogo botuko kera rituko onde tanya kogwa, nsike. I'm very at working. Gaki bono naki ngochaka kong'anya naki nkobatebia nkai Tori ngochia. gotebia monto inche nabo ngokoboria mpaka oboyanga, ntang'ane nabwo maate. Ebosi yane. Bosi aba tori kobatebi, onye barabwo ekiondoko nabo kerabaite bakwe nonya bono nobatebi na hasara. Bono egento ntais Nkobatebia ase ki nkong'anyera? Ngobatebi ngobatebi nkong'anya ore. Gose ganya aye. Baraakera mama esimi komboria esinde rende. Ninche ngoakera mama omino esimi otebi ng'a are safe, bono nagochi koba assistant manager. Mbe assistant manager? Yes. Tiga bono ngotebie egento ekio ng'a togokora iga. Nsa ngapi ogosieka enyomba? Tiga tokore iga, rero gose mambia, ase eng'encho mambia ekemambia nario bakwenigwa. Igo mambia ekemambia, saa mbiri? Saa mbiri, chiri goetania mono saa mbiri, asigari baria bare chonjo bobe. Bono, tiga riria abasigari bagocha tokonya kobabekera ebinto biabo gochia egari ya abasigari, na inche akane gochia mwabo, mwombeo, Ere. mwombeo, Ere. riria bakobeka ime bono naki aro nkoepuka iga abwo abasigari mbambeka ime. Oroche, bono abwo buna gochia bono kwabera omanyete egento gwachia kwaba kwaba omong'aini, gotirimboka iga oroche riria okobeka egento kia omoerio goterekerera egari ime iga, abarere to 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 ebinto buna amasini nini nini tobisoa egari ime. Ogocha iga buna oria okoreta egari ime, gose nimanyete ense eri nkiane ngeita igoro iga Tobwati abwo. aya yaani amasi. Inche noo nkoganya, yaya bono gose rende aria akora tosuki rende marriage. Tori kobwatani binto ebi? Ase eng'encho mbari gochi koruga ngosareka bore. Goika obe omochancha, tintageti manyekane noo natigara, naende tintageti ndorokane noo nasoa. Aye bono, obwo na obonyanabi rirorio, tiga tokore iga aye, ogocha osoe ng'ora, buna tokobaka egento kia omoerio, maambia, saa mbili. Naye okobaimokeria ekia omoerio, inde korwa magega. Osoe, aye na omong'aini. Ekenyoro, tokoira no nintwe, chisonko. Aah togontacha igo. Nokong'ete neba kore omoiseke, tintageti gokwana mange bono iga mbwatwe aa obobisi bwaito bosoke. Eh omogambi karibu. Aye kwang'akire esimi inki kware goteba? Inche bono. Nagoakera nabwate chidaeka chiane nke igo, but bono nchire nke mono, chinyi chinkong'u chire naende chinene chire. Lakini bono narora ng'a nabieka ndashe naye because bagoteba igo shida problem she had is a problem I have solved eh, so nere okong'akera. So bono, mokane onsumbuire sana. Moka oyo moimaete gose nki Mokande ase noria oyomo omaete nanyarete moino, esukuru, eh. Bono naki kware gokwana? Nimaete ngwanteterie ng'a nayereire ng'a nayerete konyuoma lakini rende, reason chiagerete nkayerera konyuoma naroche ng'a nkoo egroup eria yabo mwabwate, naroche ng'a nkong'wera more nkarora tiga monyuome because namwanchete. But bono. Ekero ase ndoche twakong'eirwe obogima nateba tiga nkorangerie nshare naye because aye na omwana ominto twasoma komo, naende nomomaete buna are. Nomaete ninche nataete aroro bono okang'aka gochia aria, okaminyoka. Bono omanyete, nare nakoeresire, ekero nakorangeria buna osare nimaete because amang'ana ya ecampus naye omaete ase twarenge, tintageti amanyekane igaa. Naendeeee totebia onde tamanya, monto amanye amang'ana aya, inche naye toika tokomanya. For the last one month nachandekire bobe na omokungu, tari gonsika kondama gokora ki, omanyete korwa nyore egasi ya ecounty, nateba rora ng'a advice, ndore buna ngokoraa gose ninyare go survive. Tango ndakoborie, onye komoaka nonye rimo. Bono gaki ndi gwaikera okomoaka nabo, togotiga nagotebia emechando mbwate, tinakoeresa emechando mbwate. Omanyete tiga ngotebie, omanyete omokungu buna aye omosacha omogosi omosacha omogosi. Lazima omoake, aria arabe omong'ina omuya. Bila komoaka, nonye oruya ore But genda ng'ora nakoeresa, tinagotebia emechando yaye omanyete, ekwe buna eke igoro igoro, tete ngotebi, emechando yago, emechando yago ntaragotebia otegerere otaraigwa na ekemo na eke. Siku hizi agocha saa tatu na nusu nyomba, weekend tari gotoka nyomba. Ero roche ne weekend, holiday, taiyo nyomba. Bono achire aminamina korwa esaru, ocha osoa naende osuka ake. Bono akondama, ngochi komokwania ondama ontebia tobwati gasi nini, tari kondugera. Obeire busy mono bono inche buya nkorugera, gose nebe riria omoiseke omonto gete kare aka agotokora egasi kandoseria endagera. Tokomotoma ase obo? Naki nkoba ntabwati gasi. Nabo arabe disciplined. Eshida nere eywo naki nkoba ntabwati gasi, inche narengereria. Narengereria nsambe chicertificate chiaye because nimanyete chire nsambe chicertificate, ng'ende egari mbatebie tabwati certificate. Bono inki oganyete? Ango Taibo lakini. gwasambire kare, inki oganyete? Ng'ende mbatebie tabwati certificate arigetwe igo, bagochekia abutwe, omanyete nabo bakoirana nse. Inki oganyete? Gose moite. Nabo nakoboria, kwanya komoita? Omanyete abwate omotwe omwomo, Ero nkomotema ande, lakini tinkobwatwa, siku hizi abanto ngoitwa bare. Ng'o okobwata? Ah serikali tata. Okomoaka, okomoaka naria omanyete omokungu Norandusie buna ime? buna omwana, okomoaka naria akomanya omwanchete. Norandusie ime? Yaya. Omanyete Ime, momura ng'o omwabo okobwata? momura omwabo naro oyo omorigete ecounty Onde omonene. tai onde taiyo okobwata, onde taiyo okobwata aye. Korwa anyore egasi, omanyete korwa Aye anyore egasi lazima naye achencheti. omoake, either omoake, gose omotume sobo. Sabo Naende tagochia orasambe chiang'a chiaye chionsi. Eh, abo- Chiang'a abo- echiagotara, eh, echiang'a bas, abo bono echiakobeka, gwantebirie. naye ogosamba chionsi, Fa- gwantebirie. naria akoba discipline. Naye ekero agocha aa Bi- okonyora gosamba. gwasambire bionsi naye omorentere chiang'a chiria chinene. Eh. Bono chiang'a echi chia abang'ina iga Gasi ambabe igo agotara. takoenda gasi. Eh. Atigare chiria chioka chimobere. Yaya akobeka emiang'a eria emenene emenene, naria omonto tagochi komochanda tagochi gochanda omonto naye akorwa egasi airane gocha nyomba. Ndire omotwe yane ndoche ngokuna emiaka yane etaraika. Amang'ana aya nagotebere, rent atato. Either osambe chiang'a chiaye, gose omoite, gose okore ekwerende. Osambe chiang'a ne chicertificate Chicertificate chiaye. chiaye. Gose obwate enchera ende ogochi gokora, gose kwanda ase kwanda Lakini yagaki tiga ngo nkobori, advise. yagaki tiga nkobori, neba na ogonkonya ogonkonya tari koro okombekerani roche okombekerani, nsambe chia certificate chia mokane, omotaete bono yaa. Aye kwamboria advice nakoe advice. Aa narengereiri nabo gwante gwante aro gwantebirie buya kulingana buna orengereti, lakini nobwate interest gete. Inche tari kwarora ontebia oche toikaranse nere tokwanerane, aye ontebie nsambe chicertificate morwane nkore ki? Omotaete yaa. Bono aye gwantebia nkoe Aa advice, bono omotaete, no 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 no, otaete mokane. Arari. Inche ekio ogontebia, Nana ki? obwate interest na mokane, because ng'aki ngosamba ebinto biaye, okay, egasi eywo agokora ecounty ya Rabutu nindikwe? Nindikwe? Bono aye tari advice kwata na amang'ana kwabwate. Okore kwenda bwagosire bono because abwo obokwang'era bono aye omotaete obwate interest na mokane, monto aye onye ko Aye bono advice narorire, koncha aye ogochi, bono tiga ngende bwone, mang'ana ao tindaeti, bono ogontebia omokungu Karu ah karu karua tobwate ebitina totaeti buna gonkonya, brother yao. totaeti gonkonya karu ng'a nsambe ebinto bia mokane. Aye babe, ng'aki ore iga kwani ng'aki rero orosete gose ng'ki kere? Ng'aki ore iga kwani, tokoragera rero? Yaani aye ogosoa korwa gesieri korwa isiko egento gegokoboria na endagera, tokonyara koboria nonye na omonto ekero achire ng'aki rituko riaye riamwerera komaete ng'ai nkorwa. Pole nagosana nkoborie naki, naye ogosundeka ekero oyo nabori kanga nkoro toroche endagera toragere tomoke. Narosire. Naye otagete korora ntagete gokwana naye, gochia ime mono, kware korosia endagera toragere togende tokwane. Naki kwarosa korwa bono korwa mambia nkoganyete, korwa mambia inde iga iga tinarora nonye lunch nganyete gocha ondoserie endagera. Kwani nyomba eye tebwati kende nonye fridge aria orarore kende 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 gionsi iga orosie orie? Naki nkorosia inche Gose tokorosia ase eng'encho aye na omosacha? Eh, inki bono nkorosia inche mogusii intwe ntori korosia endagera. Rende ntokorara nchara, inche ndosete. Kwani nkwakorire kokorosa? Egasi nkorwa. Egasi egasi ya chicomputer nki okorosa ota otabogori matobori? Nomanyete na nkoisaransa iga rituko rigima narosire. Goikaransa buna oikaransete ng'aki okorosa otabogori matobori komata Aye ecomputer korosia buna oisaransete iga korwa mambia inki okorosera? Nkoganyete inche tinarosa, inche naye nganyete. Inche narosire bono. Igo tori kondosera endagera? Aki yaya, ase ogwancha kwao soa riko aria orore kende gionsi kere ororo orare. Inki gekoreta ndosere endagera? Ekworo oborimo ndosere endagera kei, bono nki nkonywomerete rende? Enywomo yaito neri onye tori kondosera endagera. Okay nki tonywomanerete? Nontebi? Kwana gokora ogende. Ah, tiga gonchiasera tiga gokwana amo. Ntwakorete agreement ere iga nkonywoma. Bono nagotebirie ng'a narosire baminto. Okay, ekero rosie endagera ndagere, nimbwate amang'ana gokwana naye. Mang'ana ayio takoganya mpaka rituko ntararosa gochia mambia, Ndero ase eng'encho nonya ndero mambia ngotaete. nimbwate egasi gete Ndero ngotaete, enkong'u bobe. ndero ngotaete, nomanyete, ntobwenerete kobanga amang'ana ya ebinto binde amang'ana ya omwana nini nini, togende togambe egento eke bedroom. Ntakoganya. Botambe ogocha gwateba orosete, kwani aye ng'ai ogochi gwakora egasi kwarosa? Okaete ng'a timaeti ng'a orosete orosete. Tintabwati mang'ana, tintaeti gokwana inche mang'ana. Mokango togende orosie endagera imoka torosie endagera gaki ndi. Nomaete ng'a ndosete to an extent mpaka nasinyirwe nonye Gento ki nokorika gwakorora chiproposal step mbwenerete korika mambia. Nomaete Okay. kuna kazi nafaa kufanya kesho, lakini bono tinda tinko tinkonyara korika nonye na ase eng'encho Ekero ndosete. narenge egasi naki gwakorire kwa kwandugera are. Bono inche rende narenge egasi engaki eria. Chiproposal chiago naki chigochana korosia endagera? Bono gaki mageto tiga ndarakoborie gaki tari ase okwa obobe. Ndoka omopepe, chokoroka mageto, mageto ne iso. Babe. Eeh bono eh kwasi, yes. Bono inche ngokoroka babe akwandoka yes. Omwanchi, kora ki gaki ande ndoserie endagera tiga gosaria. Aba. Omanyete nimanyete jokes ore. Lakini Okay, tiga chianga ngotebi. chioka chiago chianuire chire borere ng'o ng'aki bono chikuru toka No inche bokomanya nasinyire gochi inche nonye by the way nasinyire gochia nonye gochia. Nko ng'ai okorara bono rero? Tindi koringa yanga echi nigo ngorara. Igoro Naende ga? nabo okorora oisotie ang'e. Bono igoro ga ntorare babere? Naende ekero Lazima torare naye. Tingotebeti gento nkerete rero, tingotebeti, lazima nkwane ntang'ase mpaka chigere mpachigwe. Egento gaki nkomorembe losete pi, ting'indi nguru. Igo omanyete nache esime bono ntige kogamba naye, ase kwarwarosete korwa ebi gwakakorera okwarosete Gaki timanyeti mbere. narosire. Afadhali seino. Eh? Tinkonyara inche bogima obo bondo rirorio. Igo tori kondosa endagera? Kogenda county government eye kwaenenire. Omonto naro ogakong'ainete bono ng'a ng'a tore torosie endagera kwarosire. Chikompiuta ng'ai omonto akorosia, nakore egasi nare gocha mpaka saa tatu, nakora egasi nanywa amarwa naende nacha nyomba. Nareta mpaka omogati, aye okorwa egasi orosie Kora igaa, ekero nare korwa egasi netaga aria esupermarket narora omogati, amabere nare efridge aria, togosoa nyomba yaani Ogusii. efridge ede egasi edageka eyemo oro orosie echae onywe. Nacha esimi, korwa mambia nkoganyete oche ondoserie echae eywo. Ondosie endagera, tinkonywa chae, mogusi tanya konywa chae. Goika ndie obokima. Okay bono ganya Nenyama. ndare ase ngobera buya manye go- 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 go koenda gokoroseria. Ekio omanyete naki kiagera togenda agaseri mokaye, mongo aria twatare komo. Naye otete gonseri? Inche tinateba ngoseri naye gwaichorire, inche nateba ntaete endagera, naende esauri ngwanchete ntaete togosanera egasi ebinto ebike Ah, ebike ebike. nonye naye bono ngoetania ore, kei. Okay, bono esauri ntabwati egasi kwang'eire gonsomera bono. Ah. Kwang'eire koirania. Yaani tiga ndarakobori koiroseri koiroseri nonye na echae ne egekone. Mama amanye nkweroserie echae timanyeti naende Namanya inki bono kere aba. Igo na omosacha ande bono. Ogwancha Bono kochaka goteba koba kwangambire, omokungu. kwangambeire. Gokotebia orosie echae nakogambire. Obee gaki gaki. Igo ongamberete, gwanchire nyomba bono gwanchire nyomba. Bono otagete go take advantage okorosia bakondinera my rights chiane ase borere. Aah your rights gento ki bono? Yaani bire bia maana Okay. kombwancha omobere one endosete. Okay, sawa. Oranyora kimbwate mpango akano nki oratebe? Togochia otware naye bwate. Ninde Inche asinywe? tingotwara rende. Ninde asinywe? Nainche tingotwara, nainche ndasinywe. Abanto bantaete sika bakondwanera ndemererete. Inche ninche ntatakiri koigwa bono. Renda chinkwana chiago. Ah naye rende chiago. Ki ogontebia bono? Igo bono omosacha enyomba eye ning'o? Omosacha naye. Inki rero otari gonsikera? Aye noisigete. Ise araigwe inki kwanya kwanya konyora abakungu? Eh? Kwanya konyora abakungu Inche etakataka eye? kwanya konyora nabosa. Na na okwandama etakataka. Takata inki bono nki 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 kero onye tori kondetera endagera? Kwanza etukia intete mambia oingere, yakwenenire. Ng'ingere kwaya nomanyete nomanyete naki nonye naki ekorosiwa. Riria enka kwanya kong'a rero otebe ng'a rero mokane chibesa echi genda esaruni. Eywo chidakika natumia gokoingira etuki eywo, ng'e, ng'e. Erio okong'ingera, erio okong'ingera inche nkwete, gose nde buya iga. Igo bono otete kode go gokorete point nabo okondwania? Aa, inche tindaikera ase gokorwania. Bono ekero ki, noenda ninki? Igo bono otete ng'ende. Bono nki nanyomete omonto tari gonkonya? Ase ogwancha kwao, inche tintageti bitina by Bono the naende- by the way, egento kero ki ng'enderete kogotebia, Gotebi nindosete. abaiseke abaiseke bantaete ntigete nkirete nkanete, nyigorere, timanyeti gose no survive. Ondemerereti nkirete, rigoro ndaigorere. Tari ng'a nasinywe ase naende Yaani bono okorosa oko narosire gwoka gasi inche narure egasi naki ekogera oteba ng'a otaete koigorera abaiseke. Obwateretie egasi mbutire, nere ekero tobwateretie igo. Rigoro ndairane egasi nyenyore iga, nario naende ndakorokia echaracter yane buna inde. Inchuo togende nde ndose ndete mbekere nonye amabere aria nyomba to togende torare. Getanda mpaka torare rero, unless onde sikuwa mogaso. Bong'aini ng'ora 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 ase torosete bono nyagete gocha Bono orosie. otete gotangasera abanto natebirie tintori korara gete. Nabo togochia. Gwakorire gokwana? Ninkore nintakwana, borere nabo togochia. Chianga echi torusie oo totugute gose gose gose, ng'a amabere nabo nkonywa amabere nimbuya ninkwere ase ngokora gochia ninkwere igoro. Bono inki kero? Ere okorora ase nare goeta, mbuya ore bori? Aratebigwe amang'ana amange nkombire ero mo ngokora efamiri yaye, gose okwaenga gasi na naebwa, orosete orosete. Esukari gwaonchoka chigari chiagoonchokanire, mokutano mekutano, ndemerereti, rero naro naamwire, arosire. Sawa, egento ogokora, tiga ng'endeee. Chibuna obwekoya. Ekero ngoikoya nini eumbu yandoma. Chiumbu kai chiange nyomba abanto bati mbu chibegete mpaka chimbu chiarete amariogo. Igo bo- Ase kwarenge, tagokoba gokwansa. Nabo togochia moino, naki igo oriete chips iga ogotioka chips amaboko ng'ai na ng'onchore naye toragerete. Ko toriete chips na enyama iga abwo, kayia enyama eywo Naki ogotioka gwakora kwamanya chips na enyama tari ere etioka rango iga abwo igo. Ekio otasibeti buya rende nkwe gosibia amaboko pi, enyama ngoke gotioka iga abwo nimaete. Oriete na chips bono ombiti oekoreti iga ng'a inche nkwe enchara. Tinteti mara mange, tiga ng'ende ndosie, nagotigereire borera, nagotigereire mini ekero ogokora, rara, tiga ng'ende ntwe ne chianga chiria. Komo komo, togende twensi torosie chianga echi torare, onye ng'a egento nkori mbeke ndaga iga naende nanyore chinguru, tinkuna buna ba- babanyatondo bakwete, inche nsoe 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 buna abasacha bande. Naende. Kwanza ebianga ebi okobeka nabo ebieng'e ebieng'e ebi korwa onyore egasi ya ecounty, ebieng'e ebi biaenda gotira ko yarenge nsa yaikire igaa, ase orengereretie konyeiki timaeti, okaete ng'a tindochi, Bono ndoche igo, sana. igo bono totaeti nonye na echianga mbeke siku hizi. Chi ngaki bono ngaki nkobeka erong'i enke eywo mbeke mambia igaa igaa bono gwaikire igaa, Bono twanyeregereti. inche egasi yane ngokora nabo etete nye dress iga. Ng'akorore ki nkoroche, ng'akorore. Mboro nari ngororokana buya ase ngotara egasi ofisi yane. Tomaeti kera omonto orache ntagore ebibanda ebi ase ogokora egasi ntagore chinyomba echi chionsi ng'a eri inse. Egasi ekore. Otagore aria mbogo, inche nintagete amang'ana amange naye tiga ng'imoke ng'ende. Egasi enchaye gose ng'a oria obae chibesa nini nini, ndagenda ase egento kia okong'ea igo. Inche naro tindi kokoroseria inche mborere ngochi korosia endare, naye otari nabo kwandorera kende gionsi oraranyore ase koria. Nkwana obaye tomaeti, omaete lakini aye. Hallo, hallo, epikipiki igoro onde ngochande chidakika chingana ekero abwo, less than 20 minutes nitakuwa nimefika hapo. Chiaye nare konywa iga nsoke, eh? Sawa sawa, okay. Aye baba, eh? Echae bono yabete? Echae yabete? Nere ontaete gokorera iga na- nakoreteire bono iga iga iga. Nara koranchwe edaka narangererigwe, inche nyiganye bori koranchwe ng'ende koikaransa aye edaka. Ikaransa aye tokoboa, ikaransa ore tari gocha bono mpaka marogoba. Naki ore nobwoba iga, tiakoba nobwoba. Ting'oboeti. Bono mbuya ore? Eh mbuya nde. Bono, naye naigwete mokonya komana na mokane, mokonya komana nigo mokonya koiranerana iga ntagete inche ntagete go defend, naende Ah, ngokonye. tari komania arenge iga are ko- kondusia amagoso ase nasarete egasi. Buna egesirani aye tomomaete, magoso taiyo bono tasari gasi nabo akomana oria momaete. Inche nabere nere buna gwachete oroche nanorire, konye Timaeti me timaeti nabo kwarenge iga yaya gwachete. konye riria nakeire, ntagete bono gogo advise eh, tari ng'a gose nkende ntagete gose ne ntagete gotake advantage gose nini nini, ntagete gogokonya inche. Inche nintagete omonto ogonkonya. Otagete? Lakini ebe top secret between me and you, mwancherane? Obokonyi naborobwo nki okobekera Mokana amanye ogecherigwa, cause buna bono chibesa agokoa nimaete nchisaini buya, inche nabo ngokomenta chitenda chiria nakorete, konya egasi yane etaratenena, ngoakanire ewiki eye nabo bang'akire esimi. Amaene, obokonyi borobwo tinkwanga. Baas gicha tamanya, alafu naende Tamanya naki. gakomanya nakoe chibesa tomaeti mpaka oge. So okomotebia Naye ng'a gokonywa goika naye obe ready, omosaara kwamenta. sawa tindi komotebia, aye na amang'ana ane nabo because oria akoetwe na esaini. Aye inche naye naye abwo alafu, nkomente nimaete buna ndagochenchi, ntuki eywo, ngochenchi buya nkorosie ng'are, nigo ekero mbwate chibesa inche ekero tare inchera eria are, obarire buna abarire toturie oragere oke. Ntagete kwebariri, ntagete kwebariri. Endagera ngokoa, engiya kabisa, aye na omonto omuya endagera okorosia, buna endagera okorosia nomanyete buna egwansa. Mama onsomete. Alafu naroche okonya komoichoria ekete kagokwanera tigana nere. Inche Buna bono, oyo onka. tigana nere pi aye bono abe oyonka, chibesa bono iga iga inche ngokoa nko organise inde, naende nabo nkwana mokande tokomenta omosara kwaigure? Asante. Kando na omosara oito tokomenta, inche beka ng'o organise buna ngokoa chibesa, otome nonye nka chigorwa mpesa, bwamani chikora, aye okore ebiasara, toruga bosa. Gaki asante, Nyasaye agosesenie. Eh lakini ntagete onkorere efavour eyemo. Ereri eywo. Twanchane lakini monto tamanya. Gaki mama ankaneti. Gose tiga bono oyo okora torochia kogenda maambia oche gocha marogoba, twabera naye iga ati whole day. Aragenda rende rimo aebe gose na ekefunguo, Takweba gose na esimi. takweba naende tagotonyora aye, tari kera rituko, rimo igo rimo igo, buna riria akorenda sobo nini. Gaki yaya gaki ogonsareria egasi. Ngokonya nde inche, inche ngokonya nde, ebuku egoteba konya oyomino. Naye onkonye, anche echirani yao, anche eneighbour yao, tari bo? Alafu bono ntagete ontebi, egento kiabwate special okobua, onye endagera okomanyete komorosia kobua, tori kong'ina ni rude, Akwende chianga egasi chiane inche ogosibia, timbwati gasi. but nyomba igaa, nobwate egasi bono engokoa, ya nyomba igaa. Obwate ekero kwana akorete igaa inche namoreste ninki ndiri ntatete gotebia direct, natete omonto okobwekaine iga omuya buna aye. Because tochinde ndesike iga, kwarosire endagera twabuta naye twabuuta. Twatimoka twabuuta, twatimoka. Ore omokora bono gaki naye. Omokora omonto omanyete nyomba engiya gaki nkomokora. Okobuuta okwo ogotambe nkorokia okwo ogoteba ogotambe. Ki tore nyomba igaa, ko twabuuta, natiga gwakora egasi, ngokonye. Nkoigwete ga antebetie ekero ore iga okorigereria etibi inche nabera gochia ko. Esabu yamaete na omuya ore nagwanchire, riria narigeretie akara nagwanchire. Wa. Lakini tiga ngotebie tari gento gionsi eke negento esecret, ekero are nyomba inche torigokwana naye, lakini egetang'ani tagokomani goika ngotetee. Omoshahara Omonto nkorende arache akomenta. konyora rende ache konsoera esa nchigaki. Ng'a okonyora ekeateka nabo kare Inche tokwana mama nere. arigereretie gaki. Ekeateka tokwane nere inche nko nkoekorera ekero oirembe, twatiga etibi naminyoka nakorora, twabuta ake twairana, nki bono onya gokumeria. Bono okobuta okwo inche. Naende nagokonya baba, inche na omonto oragokonye, inche namorigetie egasi yabwate bono iga. Naye? Eh, gose nokorete form four? Eh. Inche ntakorigia egasi, ngokorigeria egasi, buna nkonyora eyane iga, next na eyago. Bono nkware koranyora chigasi tomanye gochaka Inche na apply chiane ekero chinene. ekero nda mwane. Echi tiga ngotebie bono, mwago ekorokwa igaa, roche buna nkonyora egasi nkorigeria egasi, bono nkong'anyia nkobeke enyomba yago, nacha igaa, nacha iga aria, nacha igaa, nacha iga aria. Wah! Ng'ora, orusie ebinto ebio obegete motwe nkorosie buya, onye buna nkorora etukia buna naroseti buya, tiga koboa. Bwata igo gaki omonto arasoe atonyore igo. Ogosoa bono, aa mwane nasoa. Tori Ema. kotwara abageni kwani aye? Bageni mbayo bono iga buna oraba mbari gocha, nakana. Ekeateka nagesomerete gaisi kari ngagocha, agase ino kare, kare na etakataka, audi na echokora igaa, tobasa ko oria ogoita okoborwaire. Aye bono maintain bera nyomba, nkarwarete nakorora last week noche oigwe, amariogo anywete ewiki eye, nkanyora Ogokwana egocha. na omonto agokwambokeria oborwaire, korera Karia ekemaye, korera gakwa ekemaye. noche karia, karakorire omoiseke namometere oborwaire momura oyio agete, nabo gakorete igo gakamoa oborito. Omoiseke oyio akaenda, nini nini arwarete, lakini tokwana aye na amang'ana aito iga iga. Aye maintain aye na oyo one mbwate, tokorera igo igo. Inche nkoe chibesa nabo ntakere ngokoa nde, inche nganyete bono chigosoa eh, ndakwana ne chibuya obeke iga abwo stand by, kogosa kwagora naye kende kwaigure? Lakini ng'ora inche tingokwana, ng'ora igo. Lakini inche ngocha konyora bono ah. Nonde togokunwa kinde oo, ng'aki orakunwe bono kinde oo? Tokoboa kwaigure baba? Ndire omanyete agocha onyora toiyo, nari riria agocha omo Bono ngocha komoakera esimi nkomoboria kayio are, na confirm, namanya gocha. Lakini mambia riria asokire iga nimanyete mpaka eke office, riria nari nkominyoka ninche nakorora naende natwerana gocha bono saa saba gochia igoro ndagera. Ekemambia ekero nkoboka, nkonyora ndwarete bosa igo tindotaka korora nonye na omonto. Tinkoremereria rende naganya saa tano, riria bono twang'eire kogocha afro cinema. Bono okora naki, aye ng'a. Omanyete ebipindi bire ntarakobekera iga etv ebiya orawachi mpaka orose. Ao. Ebiya bikorokiwa ebia ime chimovie chia ekegusii nini chingiya. Tiga ende Okowachi arenge mpaka. rari gokoirana korwa ase okorwa, nkogotebia buna ande. Sigara. Ombeo, ombeo, karibu, karibu. Kanya gote- Karibu. kanya gotera buna ngonya gocha. Ka- karibu karibu omogeni Welcome. karibu omogeni welcome karibu omogeni Ninche nkoire ninche nkoire town bono ase abanto aba torabaumere totere nabarabwo teba good news. Etaoni Tera te tekarateba good news. good news Tera bono tera Timbwati rosia bu- gotera kwa good news. timbwati buku eywo Rosia ogotera kwa good news. Ngochinde kwata amang'ana amaya. Nkwatanda amang'ana amaya. Habari za kupasuka na pole. Mano eke eke nateba. Tinchieti Yonse sukuru. Inche nanyore Aro kera nase amotoruete bono. Ah, rende pe. Mechando teiyo. Karantereria aye ndosirie gotera gasinini ka good news. Ombe omosani one ondeteire amageni Aye. ondeteire amageni Aye. ondeteire Aye. amageni ondeteire amageni amageni. Nagotebi buna ko- korwa ocha noroche buna ngonya ngobangerete ebinto karatiga aye chianga echio. Echi gose onye nchiri chiago chitige. Gaki eh, Onye nchiri eh, chiago egasi- akarachisuke. Eke nakio embegete etown. Eke Bono, nakio embegete keri Nairobi. keri ngochi gotebi naende ngochi gokomenta kabisa, bono ase okomenya etown. Tiga rende aye kanya gontebia indi nkaringa iga, omanyete mbuya Yao omanyete bono kogera nkoringa ore onyore omogo omoguko ochire iga ase omotwe. Aa ninchitiga, naende ninche ngochi koringa, ntaibona. Chigachi ngochi ore gwategerera aye na omonto omong'aini. Ntaibona. Bono bono, omodosi omanyete naramoumere moiso onde, moumere igoro, Ning'o? twakwanire sana omodosi oyo, na omodosi bono gose. Omosubati gose omo omogaka oye. Nkaumera omosubati bono naki ngoteba nkaumera omosubati moiso onde, nkaumera omosacha, ng'umerete bonsi, nkamanya korosia edecision. Omanyete naroche estyle okonya kobera. Nairobi omanyete tindi gotaka monto orure ka ekenyoro giaito, amigerwe inse, I don't want them to be disturbed, tiga ntumeke ekegusii. Tintageti omonto akore ki? Achandwe. Naende amigerwe inse, gese inki nakorete? Okobang'anya, gaki to Yaya bono tondosie igaa gaki, gaki ombeo tindi tong'anyi. nkorusia naende ki nkaineti oba? Inki rende gwakora? Gose nachete inche ning'o? Kwatebete Nkabatebi twareta omonto omong'ao nkabatebia nkonya. one are very simple term. Omwana oyo buna mwamoretete aa, mogera ngechigu, mbang'anyi. Kora iga, omoshahara oria abanto buna ng'umbu abanto buna ng'umbu gochia tore twanya korigereria ng'umbu, omoshahara noro obekire stagnant. Naende, naye obekerwe egento kere igoro aki, omoshahara Kara obekire tiga, igoro. karairora, bamente omosaara. Bono, korwa rero, umaskini. Gaki, gaki omwana ominto gaki gaki eh, nabo namaete, nabo nama monto okorategerera ndaragotebi, nabo namaete ng'a togontiga ngwe. Moisa onde, moisa onde nakerete mama esimi, akorera, Akorera rende? akorera yaani emechando eria ya seito teraera. Teraera pi. Teraera. Momura ominto oroche akabesa aka nkotomerwa iga are esukuru obocarpenter, eupkeep. Mama nataete esukari, nataete obo nataete abeke chianga buya, gaki mbuya mono gaki omo. Egento togochi tokore neke, bono inche ne emanager, ninche ngokora ebinto maana nagotebi oria nagocha naki na egetang'ani nagokorire, bono biria mbangete, ochake korika iga. Bikoreng'ana ebuku. Gaki ga- gaki Nyasae agosesenie ase ogotacha ande kogororoka. Tiga obonyansi bomere, chiombe Gaki, chiri. gaki mbuya mono ga- gaki eh, naki Nyasaye ase nomuya. ndagoakane gaki Inche Nyasae. to- tokumia Nyasaye na Nyasaye namaete buna to buna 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 togoakanana. Nyasaye nomuya. Gwankoreire egento nta gaki. Aya tegerera bono, Naki ndagoakane mama ombe tegerera gaki. tegerera tegerera ngotebie egento togokora bono, maa buna namenyire maa. Chaka korenda sana, ebinto mbire ntagete kwanza onya korigereria, naende nagotebirie nere kabere nkoirora, maria iga, mdosi taiyo, igaa amang'ana ya obudosi taiyo, iga akore egasi komaete ng'a buna okorwa, omanyete Nairobi no omoerio, naende korwa ekenyoro ase naro naende ang'e oragende kando na Nairobi, Yaya gose ase no Nairobi omoerio, abanto bagochia iga nogokorera, basomete. iga nogokorera, gose oirane ekenyoro, eta oche igaa osaba naki bakobeka obe obioke. Gose oirane ekenyoro ochandeke. The best simple thing orakore bono iga, nosoe chikoni maria orore kende, ombe orende ase eng'encho agochia onya ko break good news. Naende ntokobi toko break nonye rende chisani na esuguri maria orore nki orandetere. Ngotebie ekemanyererio, momura omwabo oye omodosi nachete, tiga aye nkoreee tingokoa rero, tiga aye Naye maambia. otagete koba omong'iti? Yaya. Tindageti nsarie amasikani, onge bakare korinana igo tokomanyereria, nonya are nyomba. Inche naki nasokera ting'anchereti koringera chianga isiko, naki nasokera, maambia inche ngokosia oche, gaki naki ndagoakane, naki ndagoakane onye ti Omanye onye bono tari onye endagera makonya. onye endagera teri gotoka bono abwo noo ndaike, nachaka korora ng'a, Ero goika korwa ekero rero gokora bono ebinto inche nachandeka. Yaya, gose inche nkoruga, korwa rero nkoruga mpaka obwao nobore ime. Ore sure? Mpaka Nyasaye ma. Ore sure? Nyasaye maiga, goika buna nkoruga ombeo, kwanza naye ngosafiri naragacha, kera rituko aye buna ogocha, gose Emanager. gose mpaka toche torosie ase ngokobekera neba to otanyoreti, gwakanyora, gwatiga esani ororo. Yes, abwo bono twakorire. Gaki. Igo korwa rero tindi korosia endagera iga aria epalace yane emansion. Eyio ninche. Nyasaye ning'o agacha Ninche. gokorusia ekenyoro nakonyekire, Gaki naende naigure Nyasaye buya. ning'o kwankonyire. Bono maombi nonye toche togende omanyete tokoboria amasie turera, tobogorie esabuni, emete, emete erenge gose arasiberie omwaka. Omwaka no ntonyare? Ningobangerete, inche bono egento gioka endagera ero kwandire naigure bobe, Aa, tari narosire. nakorina, I understand, aye na omwana ominto, oyonka. Noche nomanyete ase ogosqueeze. Ah. Ng'a understand, I giachire omanyete understand. barakubi. Ngotema ande. Abagoteba ore rende I korende buna understand gwatagete oirane esukuru, notakeire oirane by you. Oteme gose seino mbabe gose ao rende. Esukuru ya ogosona. Tiga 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 aye, tiga aye nkochoke naye onchoke. Okay. Ase aye ning'o bono korwa abwo, inche bono chiraundi konya goita, eraundi naitire eploti eye. Gaki mbuya mono. Tiagenda ndigererie gose abanto baria mbarosetie ekwerende eria. Igo bono nagotebirie ngakong'akana. Inche gose Gose inche egento omanyete mobori ase keri kagocha ase keri mobori. okoegwa aye manya iga Eh. Buna nakwanete nere, ase keri okoegwa kwamenterwe naende elifu kumi na mbili. Ubi Yeso ne Togireka gaki. togireka togireka togireka. Echio onsi nechiane. Naende atebete buna okore egasi buya, naende buna lakini gose tagete gokora buya naende mono, abanto abwo na tingotaka naende nabarabwo. Nagotebeti onye gokonyara kwaigorera eoticha yao kwanyetiga botuko obogima, nari rende estima rende nari toranyore kende tokoira ekenyoro ase estima ekero estima yachire enyinge. Kwabwatire? Kobwate ore ki ngotema gokora? Ah tiga, Kwabwatire? goika ng'igorere. Nari ebiri ekoenda igoro. Yee, bono korwa abwo twaragera, Nebiri eyio naende ebesa nechiao. eye neyaito. Ah, abwo Aye bono tobwateti, goika. kwani rinche Bono abwo noo tore amo. Kwarorire? Gaki. Ende nki ekende torakore gaki, egasi, kwasoka isiko, Ero ning'o kwanyeiyora, gaki inche kwatiga ning'o tuyautoka inche ning'o ng'ora. bwete, ning'o Bono bwate abwo ebinto to ebi. tokonyara bono, anyway, tiga ngotige. Aya, mbuya mono. Nyasaye tiga abe naye ninche, Mbuya tiga ng'ende mono. ndike eperformance, ekworokia ng'a. Rero egento otakeire gokora neke, twanya komenta chibiri eploti, naende nkworokie ase eproforma eywo bado ninche nkworokie buna tokomenya amo. Ng'amo tore? Gaki mbuya, nye Yeso agosesenie. Yeso ning'o? Yeso agose ah wah. Wah tiga nkore, ndore buna ngocha goika risabo achichichichi wah amina mbuya mono, mbuya mono ase ogochia ase gokia. Wah tiga ng'ende nyomba. Gaki tata otoka mwane naende chinsa echi rero. Gaki tata gaki, inche omosani oo, omonto oria buna ebrother Nakana yao lakini kombori bono ngokora bwogo. gaki ogocha aye na oria otari gontebia ng'a ngocha kwarenge bono. Aga bwone, Ah, aga bwone. Bono bono gaki Riria obosa obosa obobesta oria bwa ase ekamani nabutete ombwerete. ase twarure naye, Tinakana. inche nde buna ebrother yao niso Tinakana. bwogo, nonya jikoni nkoenda mbuche amache ndanywe gaki. Nabo nkoe transport ore nese twarure naye. Nabo nkoe transport ore nese twarure naye ogotebia because twenge naye obosani ri twenge egasi. Bono buna mbutire onya gocha mwane iga ere eria gatato. Bono naye omanyete inki kiandete Okay nchaka bwachete iga nere. Nomanyete inki kiandete? Chaka ah tina inki chaka bwacha. Bono nkware komboria? Wa, Nkware chaka okay. omanyete ki? Saa ngapi bwacha bono Koraigwa, Mhm. koraigwa. Omanyete nakwanire na emanager, ndoche enkoro yaye yasukire inse, nabo agokoirania But okay tinakana ekio. Ah, Saa ngapi bwacha iga koraigwa. mwane naki nkoboria. Omoki Bono ng'iranerie egento ngogotebia nkoboria. ebinto ebiya, naye Sa okomboria tinakana amang'ana lakini saa yogocha. ngapi bwacha nyomba? Bono iga nasoire. Ng'o okoa amache? Okoa amache? Omong'ina. Kirasi eke? Omong'ina. Omong'ina naro agokora egasi? Yaya noo are. Ng'aki arenge? Ng'aki are? Togo noo are ebedroom, agenda gochia aria, bono iga, buna gwasoire iga. Omomwamu gose omobariri? Kwani omong'ina oo nomomwamu? Omong'ina na egasi are, ekero ngokoboria nimanyete. Omonto ore nyomba nomokore egasi Bono ane. gaki mageto, okomboria amang'ana ya omong'ina oo, timanyeti omong'ina oo? Okay. Kwani inche nebarimo? Sawa. Gaki momura. Ntebi bono buna gwatagete. Inche nacha gogotebia ng'a, totwane na amang'ana ya abang'ina, nacha gogotebia Ko inche gwacha kora pas- purpose. Eh. Okay ng'erese bono. Emanager, narorire yamborire ng'a naki to- tokonyara gokoirania egasi, namotebia bokong'u mboiyo, inche nkwane naye. Abwo rirorio abwo bono toraigwane rirorio. Bono, Amang'ana ya egasi. aya namang'ana ande. Aya bono mbuya rirorio. Lakini, onye Naki? toragenda atambe, egento gete narora iga, akamwana gete, akamwana kayai aka black beauty. Oyo omwamu, Yagenda tiga amang'ana a beauty oyo omomwamu, Tata gaki. motigane. Nanaki. Nache esimi, Nanaki. naki kwatete nere. Tore omokori egasi Aye bono. tobwati mokongo? Nimbwate mokani lakini oyo nabwate omonyene Bono naki naki kwatete nere. oraragere, naki oraragere ching'eni Okay, ibere igo nyomba bono naki yaye. akorete igaa? Togototigera intwe bono tokorwa atambe naye ogende gochia isiko bono nyomba ime totiga ebinto buna ebi twagenda nabirobio gochia aria. Ndoche rimokaye, kae egento keragokonye pi, oche goteba? Kora iga, omanyete aye bono narorire, omanyete Mwane. omonwe oo Gose nonywomete, nomobe. gose nonywomete, gose nonywomete. Bono gaki oraragere esukuma bwira. Okay, inche tinakana, inche gokwana Kwanya inche. kwanya koenda echiro okarenta enyama. Kora iga, kwagerire otarase goetana kora iga egento ngogotebia, omwana oyo ore nyomba iga nabwate omonyene, tigana. Omonyene ning'o? Abateria ntai nkorigia, okay, Omonyene ning'o? toratigane estori yabo. Kora iga, oratiga ngotebie bono, bono lazima totware edeal, onye gotagete amang'ana abe buya, egasi, nkwane na manager, onkwanere buya gochia aria. Nere bono na amang'ana mbwate bono, nabo igo nabo ngoshortenia estory yane igo, okwane buya gochia aria, na inche nkwane buya gochia rogoro. Manya konyora egasi. Eh. Bono nakwang'eire challenge ntaete egasi. Tari echallenge tata, Ntaete bono egasi. orapimanishe egasi na ekwerende. Gento ki ekio? Egasi naki? Omwana oyo. Abwo bakong'aka tocha ango Nairobi bagwakana kende rikobwata naratiga egasi. Bono kora iga, omwana oyio otaete nabwate omonyene, tigana. Ya, ya. Mbuya nkorigereria omong'ao, tiga gose tiga ngotebie. Amang'ana narenge nagotebia. Abere, omwana na egasi, yabeka aa. It's okay, but oyo, oyo nabwate omonyene tiga nere. Omonyene Igo nimbwate esababu kero Omonyene ngotebia. ning'o? Ntaete Tari lasima komomanya. ngotebie aye, nimbwate esababu, tiga ngotebie nabo nkoretera omonto korwa, nimbwate bakoyone nimbwate, abanto na abange nakorigereria Bono naye nkoretere. ngochesa ore Naye obeke mwago. ngochesa ore omong'ina obo nagwanchete iga. Ang'anchete omanyete buna akondama? Gaki omong'ina agwanchete mpaka Tiga nkoerese. ogokorera mpaka Tiga kirere. nkoerese aria riria ang'anchete ndiria ebinto Aye tata tiga chibesa amache. chiarenge oo. Ogochesa ore omong'ina oyo, buna agwanchete iga. Nomanyete ne ekaunti agokora gose? Omong'ina oyo agwanchete tata, Koratiga. aye obwate amang'ana ao. Gose nomanyete ne ekaunti agokora? Ngari ki mbwate namaboko nero. Tori koragera? Tobwati gasi lakini nkoragera ore. Nkoerese omanye ekaunti buna abanto bagora chigari ne chiloni chisubaru, chiprado, chiharia. Tingotacha nonya nogotacha ororo, anganeti kwanza anganeti mbase kogenda ororo, ningenda komoakera esimi osoka geita gari twakwana komo. Nyomba iga ong'ere chiwarning Oyo bono mpaka okonya nakori. gochanda chanda ne chisimi. Ere ankora natete andigere Bono egasi kora iga, Nairobi. aye aye togende, orang'e echuba eyemo maate aria, Mbakonyora egasi. torakwana amang'ana aya egasi. Gaki yane omanyete timbwati gasi inche yaerete ng'a nkorusia chibesa nkogora echuba. Aye nabo omanyete nomanyekaine, nabo nabo Riria- okoira edeni gochia ororo. Gaki oria ontenenere bono inche Ngoakana ngoakana. ore, ngoirana ore egasi, inche ngogotebia. But koratiga nkobori. Ngoirana ore Ekero bagotebia egasi. naki bagotebia naki amache agoteba. Yaya togende gochia aria, togende. Korantebie iga, no no no, omanyete nabo orang'aine pi gose abanto nimbaete, Yaya. naki ba gose batagete gochia kong'ita, naki babangete. Nakwana nere. Naki agotebia exactly nki benefits Nincha chiane ninche naki okonyora. abori, Meti omanyete bono nabo ninche mbwate ekebunguo, ninche ngokora, bono aye togende, ong'e echuba eyemo ibere aria, tomanye gokora amang'ana aya, egasi nkoenda ore aye togende. Kware korama koratiga akegori ekero nkore na omokungu ng'ende iga ntomotebeti, tingorara amarogoba. Gose omanyete omotienyi one nere oakanete. Omong'ina oyo tabwati mang'ana, nomanyete obwate omong'ina omuya yaa. Omanye buna naborwe egasi buna nchaende, omanyete last month nkaonia esimi ngaakana rent. Yaya. Bono iga timurika moisi tingoni tinakoni, nchandegete bobe. Antebi antebi ngokora are kera Amanye egento nanyorire egasi, nagwanchete. amanye nanyorire egasi yaani aragoke biobe. Aye togende gochia aria bono. Igo nore sure ninyanyore? Yaya. Nanyore? Aye togende. Twende. Gaki ng'ina nebe riria. Twende, twende. Tingochiesa bono besa yane. Aya twende ngote. Sawa, twende bono. Okay, chakwanetera? Good no. Safi rende baba. Ekwanyora igo? Agombekera aye mama. Tega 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 kombe kende ontebe kombe kende ngotebe chiamaete aya. Mbuya ere eywo, iko sawa. Sasa please sitakunywa peke tingonyara konywa inche bieka, ndemereri tonywe ase. Wewe umekunywa kwanywa wewe? Bado. Njoo bana. Karasi. Weka na wewe yako ndio tukunywe pamoja. Haya, good. Karibu sasa. Usiwe mgati. Simkwai. Yangu. Ngoni. Yaya gaki, yaya gaki. Gotengokora kende buna togokora. Toikora nabo togokora nore iga intwe. Gaki oria na omong'ina oo gaki. Kwani ng'ai arwete gosaba abange buna aya akaba omong'ina oye? Gaki ase rero yaya bono. Ko ko omogati bwoka iga? Gaki gaki. Tiga gaki, tiga koranche aya. Roma bono nimo rioka. Rigereria iga, timbegeti kende korora iga iga. Gaki inche tinkonyara gaki. Iga naria echae egosoa buya egwansa. Roma bono. Asante, tiga ndie oyo. Iga nkorokia bono toikoigwa. Ekero ngo bono kobwata okoboko kwao nokwane nkoruka etofauti korwa ororo. Eh, iga nkorokia beka iga. Gaki gaki rero Iga koba omwana ore gaki. gaki ng'abere rero. Eye nechae tokonywa breakfast. Eye neyao naende yari gaki tiga kombwata igo gaki. Bono okora omwana oyo, bono ngoka. Gaki kanywe echae, okay, tiga bono egento nkere gokobundisa. Mwanche kobundisa? Ntebi aye ng'igo nkere Okay, ki. bwata echae bieka ntigere omogati. Tonya koba aye, bwatera bi amagoko abere omochae, bwatera igo, sawa igo. Bono nkobwatera omogati orome, omanye konywa na echae. Aya nabo togokora iga etaoni. Gaki inche nachete gokonya gokonya egasi yane. Tinakane gosoa, eye nechae tokonywa ndere egasi yago aa egasi tiga koburukania echae egasi ne breakfast. Gaki, nateba- Roma rimo rioka bono, rimo rioka. Naragerera Sawa, chikoni. rimo rioka aye bono. Inche nabo nako inche nako authority. Gaki omogambi gaki. Inche nako authority. Inche Tiga nako bono authority. rima Roma rimo na rioka. mwaro Ah, roma rimo rioka aye. gaki gaki. Roma rimo rioka inche naye tweka. Onde taiyo, onde taiyo nindigerereti. Roma. Bwango. Roma. Sire echae. Tiga relax, tiga Tiga Inche nkorosia rituko eri. Gaki, tiga omogambi gaki inche ningosigete. Inche inche ninche omonyene nyomba tiga koboa, ekero nagotebia, bono ogokunega mbobe. Ogonkunega naigo buya naende omanyete aye na omonto onyuomete togonkonya. Rusia okonyuoma rusia okonyuoma tiga okonyuoma rusia oo. Nonye tata ominto tindigotaka namorore ang'e na moiseke onde bwensi, tiga aye gaki amasikani Inche bono inche tari tata omino inche na ekichanda. Omwana oo okaere takoigwa bobe gaki gakomanya ng'a no gwacherete omonto Nkamotebia tari tari igo, nkoeresa gaki. rero rioka aye ng'abere Tari rero ngokuna rioka. kwaigwa bobe goteba, tari ngokuna kwaigwa bobe, tiga omosa nkamotebia. Amagoro aye omogongo oyo tiga aye gaki, gaki gaki omogambi Okay, gaki, tiga gaki nokune ngonsareria etuki, ore tiga ntube egasi etuki. gaki. Egasi ete neyane inche nkobegete igaa. Kanywe echae bono, ndoma, okoboa. Omogati ong'isanire. Ontaiyo. Omogati Okwana marimo. ong'isanire. Anche yore tiga ntige bono naende. Suka bono gocha ngotebi. Gaki tiga gaki, toki ngotenene. Suka gocha gaki ngotebi, suka. Inche ngogokonya nimanyete egento gekogoeta, nimanyete egento okoboeta naende ki nkogokonya, oche ong'inyore. Nimanyete egento oboete, tari bo? Onye gokunwa nonde iga. Gesa gesa. Inche ngokonya, oigwe? Onchoreme, ngotebi. Kwantebia nabeke esweta nyuma oko motambe igo, enkore kwenda mpaka nse aria ase amagoro gaki tiga. Nimaete nimaete shida yabo inche nagokonyete kera tiga tigonsiara, ntagokonyeti onde taiyo oragokonye gose mambia naye nkoborwe buna oyo ombwate. Relax. Gaki ng'abere gaki, echae yang'isanire. Yagoisana igo? Kwanyegereire ng'aki bono ngokora. Konde oratimoka? Gose orakore egasi omanye konywa echae? Ebinto nare gosibia, biria bia botuko. Egento gwantebi, igo omonto tanya gokuna nonye. Oigo noro isiko abwo nooo kiateka keria. Inki ogotamera gaki? Omwana one ekeene, otanya gokuna nonde bwensi, bono goika ntumie akili yane, okuna iga oruka, okuna iga oruka. Karibu, karibu, karibu ekerogo. Yes, aye naye ning'o? Nanye gokorora ma. Inche nkoroku Sigara. Oh Sigara, naki? Iga eh iga inche ndo bono iga. Nacha korora mageto noare? Yaya taiyo asoka, moraumerana? Yaya, ntoraumerana. Asoka nsa nchirenda nyinge. Oo, aye bono, aye ng'ai okorwa? Inche nonde Nairobi iga iga egasi ngokora. Naki bono okorokwa Mageto? Mageto ne ebosi yane. Oh, Eh. ebosi yago. Nogokora egasi ime aa? Ee nonde iga iga. Bono ore omuya iga eh, egasi ime aa. Gaki to tokore igaa, togende naye nkoe egasi engiya. Yaya, yaya. Gaki buna ore omwana ekieni iga egasi ya enyomba otagete gokora, Yaya. ngokoe egasi ya ofisi. Abwo ninwe mama ankaneti, tintageti mm. Naki mama agotebete? Abanto ba etaoni nababe, barwarete. Inche na omonto o etaoni. Ee inche tintageti banto ba Nairobi iga. Nomanyete nainche inche narwete nka, seito. Seino nkai? Seito, seito aria ase akorokwa ng'a mo ime aria, Nyamira, nomanyete Nyamira? Abarogi, bono aye gwasarire, nonya gwantebia na etaoni kwarwa, inche yaya tintageti barogi tata, yaya, Ayii. yaya. Aye ntaiyo buna okorokwa mageto gagocha amotebie nkwacha komorigia, inche tintageti megano menge, yaya. Kora iga. Otagete gonsareria egasi. Tari ega egasi ngokoira egasi ya ebesa, bono egasi nere agokora. Nonya nigo iga. Genda mama agotomerwe esukari Gaki kera omotienyi, inche tintageti nkomotomera ande, mang'ana aya. gose tomotomere bono iga? Mageto bweka amaete inche tintageti bisabu ya abanto bande, ya chisiorori Mageto chitamete kende korwa enga eyio chinsobo. agokonya nonye egasi tabwati. Omong'ina oye tarikiri ecounty, Omong'ina. ecounty, akoretwa na egari. Bono aye oroche, omong'ina gakwa akwanka, anyore ng'a mageto agotaete noroche orabere ma? Inche mageto tantageti aye naye ng'o ogotoma igaa. Yaya omonto otarantoma, tiga tokore igaa, Aya inche ancha ntori nkoire gokora. egasi engiya. Egasi nonye na okaete kware gocha riria narenge seito kanga nkwandoche ontebie amang'ana aywo ogontebia, bakong'a amafuta amaya, chianga ama, bakombekera egento kende iga iga igoti, eh tiga kong'aina kai. Tari gokong'aina na obomaene toroche, narure egasi na inche omanyete, naye ogende obwate egetabu ekiya buna eki, Egetabu oragende ntamae egasi. ntamaeti korika nki Yaya ngochi tori korika. korika, echi chiform okoebu chijasire tayari na ekwere ende na ecompany Ng'irei, aye, eh, ng'irei. orosie chibesa, Aya aya, ebesa ogochi korosia. Etibi enene iga nkorara iga nanya korigereria, narora abanto Ogende ogore bagosaki. eyao, naende okoenda Yane kogora nkai engiya kobua nkoira, eh. nki ngokorera eyane? Eh. Aya, tintageti mang'ana Ogochi aya. konyora ebesa enyinge, totagete ebesa? Tiga aegwa, tari mageto gwacha korigia, tari mageto gwacha korigia. Gaki bono ekero nakororire Kware omwana gocha omwana konyora omuya mageto. omwana omuya buna aye, ogocha gochandeka amaga, Mbare omanyete naende ngokoenda tim kwarigia kwanyora koraigwa kwagotebi koraigwa amang'ana ngotebi aya. timbwati mokongo, Ngese kanya korigia, tinanyuoma. noche onyuomwe aye kanya gose. Naye ntaete bono. Inche otaete, Eh. indi gwaika kwanyora rituko ritang'ani gwantebirie otaete konyuoma, bono noroche buna okong'ainereria. Tari kong'aina. Aye noroche inde omokora buna nde iga? Bono aye ndi kwandora, Ah, naki kwagera aye kwamanya ekero bono nimbwate ndire etabia okorora engiya mbwate yokonywa. obokora. Aye naki kwagera kwamanya inche ning'isaine koba mokao, okamanya gose ee inde iga nchi kogochanda Kwantebia nyomba. buya nka kwarwa, naende Ngokora mama egasi. agokanete nomanyete omwana, omwana okanigwa egento na ng'ina, na omwana omuya. Ee, naende goika oigwere, taibo? Nario nateba, ntaete gokonyuoma. Toroche? Genda bono otebie mama agagontebia ng'igwere bono. Bono naye okong'ira seino, Ah. tinkoenda inche bweka, lazima oanche nario toragende naye. Aye minto inche tinkonyara koira monto minto eh ayii togokwana igo, mbuya ontebie mama arangerie ogocha iga iga minto gaki, Kora iga, omanyete kora bono kora iga, ere enamba yane ong'akere esimi, Timbwati. torakwane, tobwate esimi? Toroche bono. Toroche bono amang'ana ngogotebia, ngoretere esimi? Ogoakera mageto, Yaya, omotebie ang'e tokwane. amang'ana amageto tiga, tiga tokore iga, Inki ototakereti riria okoenda mageto? ekanisa? Jumapili. Nkoenda ore ekanisa? Eeh. Nkoenda aye bweka gose ng'o okoenda nere? Ase ki okomboreria? Ntaete nkonyore Aunty nkoretere, ogocha ntaete esimi nkoretere esimi, torakwana naye. Esimi yaya, esimi ong'e mama agoaka ase eboss Aye madam. totaete kobera nomanyete ebinto biria, ebinto biria bakoroka, totaete korora ebinto ebiya ase ekwerende, omanyete omanyete ndisi tv? Eeh. Totaete korora ebinto ebiya korwa ndisi tv. Nkobeke ase etv. Tigana neyie, nkoretere esimi engiya ora orakuna iga, orarora ndisi tv ororo na esimi ekero ogotara ekero okoenda gokora ebinto biria otagete gokora Natara kwa na esimi? eh. Abanto bakobuga natwarire chibese, Yaya. babuge natwarire chibese baminyokia para, tintageti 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 simi. Bono naki ngocha gokwana naye, Ase inche ntaete mageto gose tokwane, nabo okonyora iga. natigire amang'ana amange lakini ogokwana gwoka. Nabo Yaya ogocha tari inche nanye mageto. gosoka korwa Aya igaa. ancha twomerane Sunday ngoretere esimi. Ah ah, Sunday na ebuku, ebuku igoro ah. Tokoenda naye ekanisa, tokoenda Ochori eka nese egari yaito, eh? ase egari ya aunty agocha gocha Yaya nere. ogocha korina eyane. Ngocha Aye ah ah, gokoyia. aye otagete ong'ire Maasai Mara yaya yaya yaya. Tari Maasai Mara. Abanto bakoirwa ne chigari bairwe. Aki baba, Ah ah. ase ogwancha kwaye, igwa ngotebi. Poa poa. Unaingia? Eh, Pole sasa. kwa kazi poa sana. Karibu sana. Eh, na hadi unanisalimia. Naki rero kagogete. Naki bono. Mbuya Nonda. Ah. Bono nyomba ere natemete natema bante naende ng'ende next week. Nkiakora kwanza. Mang'ana are isiko aya na amang'ana Arwana? ayokora. Yaya tararwana. Nkiakora. Chianga chishati chiri chi chiago chionsi pi noo chire omotaro. Chitimeti naki anekera chianga naki akora. Oramobori oria nimanye bono inche. Oramobori because inche ntakwana nere bono. Taba yaya omoiseke oyo oikeire ase ansinyire. Ao. Onsinyire maene gasi yaye teri gokora. Bono rigereria chipilo chia ekerogo echiria echinde chikare gochia moino aria ebinde Echi inche ebinde na gochia. inche nabeka igaa, chiro tomoboria echi, inche nabeka. Naye kwarusia igo kera ase ogotara ebirogo bionsi, enyomba Naraire engima. aria, rimambi omogaso agete korusika, naraire egari Omogaso nacha indi oika gaki kwende. Roche bono na naruga ekero nacha koacha emufi narusia ebigoti iga aria, nasoa bono ekerogo ekio nang'ea korigereria gochia aria. Kwarigereria gochia gosika anga rende nkorwa oraire gochia aria, kanga nkorwa aria gocha. Ngochia aria ndigerete etibi. Ne chiri chire moino Inche bono egesirani obwate bono baba. Naye Nkere ekio. timbwati gesirani. Moisiko tokomorigia gochia mokwane, gose omorangeri. But bi aro tomobori because ebi inche nare gochenjia iga. Naso nachenja chenji. Naye rero nabo okare. Sigara! Sigara! Alright. Aye babe inche omoiseke oyo ondosire inche tiga agende. Sobo. Eh, kwani ng'ande ng'ai are gochia inse ito are gochia? Nkware gotiga nonye nanyora omong'ao kwani magosuki Ah. konya komosomba konya Omwa komotebia. tiga narakobori riria narenge last Sunday, nari nachangetie curtain chia omorango, plus eye dirisha eye tanya korora ng'a bono nonye na chiagundi siku hizi by the way kasi teiyo agokora nyomba iga iga. Botuko nkwa gose ntwaragete amo, nkoigwete obokima twarete naki bware? Naigwete buya, naigwete buya. Koigwete buya? Kware komorangeria tomokwanere because konyora omonto bono nigo omanyete nakong'u, ore mono omanyete bobe. Yaya, omwana oria tiga agende sobo, ribaga ndanyore namokoreire bobe namoakire bobe. Tokomorangeria akwane naye gose otagete komoseria? Ntagete komoseria ende sobo. Ase yaikeire nabo nkoikorera egasi ya Moserie. mwane. Omwana oria omanyete na omonto okororwete efamiri echandegete tiga komoseria tiga Yaya, tomokonye. tiga aye agende. Morangerie aye omokwanere. Oroche nonye nkorwa nakamorangeretie naigwete gose namorangeria. Morangerie nkwarangeria oria. Igo toraigwe. Naki okonya ko. Oyio rende tacheti oyio. Igo kera ase oteneine ase gete otegererete na togokwane. So. Tiga narakoborie, buna goeta iga korwa iga abwo chikoni chikoni iga mpaka ase ekwarokire kerogo keng'ao. Bono gaki ekerogo kaiga egochera. Gosaboria amang'ana okare koboria, bono ekero ogoikaransa labda aro nkomorwania ore. Nkomorwania. Tobwati Bono mang'ana abwo akare. ase ache nonye ntari komokuna. Ah inche nateba naki, moborie kware komoria goikaransa, nkai bono Inki goikaransa kegendererete aye? Egasi eye yagosinyire? Aye madam. Onye egasi yagosinyire inche teba ogende seino gose ngoseri, gose nkobochie ng'a chiago nkoire seino. Yaya gaki, gaki tong'irani risabu gaki. Inki kegendererete isiko aria? Chianga chiria ngwasibia. Ee nasibi Buna chionsi. Naro aro gagosibia, naro gagosibia. Ngwakana torasoka gochia isiko aria. Gosibia kianga ekero agosibia okwane kera kunto aroro, gosibia korokwo naro. Nasibi naende naanekera gaki madam. Kwanekera nomanyete chianga chiria chionsi pi chioyo chi igo chichire omotaro, chianga echi naki chigocha koba? Ochoire bono seino obeke, gose oirere tata omino. Abana mbare bare gochiesa isiko iga aria nabakani gaki. Tobegeti tari bana tiagochaka kogotamera abana be chineighbour iga igo orete ogwetana gati yane na ne chineighbour chiane. Namaene tindi kong'ainereria. Chianga chiria naye otabeka chipegi boronge naki kiagera chiagunse. Lakini inche Abana tanda tanda gasi pepe tagosimama mbere ande inche inche ebika buna ebi tokonya kobwatereria bigonya gotoa estress. Naki okonya ko- ko- ko ngochi gokwana kende bweta gati. Nare goteba tu sababu ne echiana chiago, togotiga Echiago igoro mambia, chiago. ntachi gasi bono inche. Aye oche osibe. Tagosibia mambia naro. Nabo ngosibia madam. Inche timbwati bokong'u. Kobua omoseri, bono omanyete komoseria otorakonye, sobo mpaka totegemete noragwere. Mama omwabo ngomo na taigweti buya mono ngotoma chibe chibesa chia oborwaria bono ng'ai agochia. Onye osinyire gonkorera egasi namoretete. Tago improve, tago improve. Naende. Chikoni aro naki aro. Chikoni ere inka ase no complain, genda nonye ne chisingi iga aria yaani. Nyomba ero naro ogosi naro agosi mambia. Iga agosibi inki eke kere nsa, inki eke ase, slippers nabo chibwenerete koba iga, iga inki chislippers chigokora nyomba chitari kobera nonye na ecold. Omorabwo naigorete, inche nasoa na slippers echi. Lakini natachire Aye gochi- nkonsinyore, rora ntogosana naye ase Okay. egento gete. Atigire. Tiga pi. Tiga nagokanirie aye. Anche nare gokwana ase. Aa, tari ngochi Nare gokwana. gokwana kende komoingiria ere kwanya koeta iga. No, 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 Ase no. ki kera egento ngokwanera aye oo. I'm the head of the family. Inche ngokwana as a Christian. You are the head of the family. Aye ogokwana buna echristian. Eh. Inche bono Gokora kora iga. Mbora tobwati gasi saii? bono ng'aki egasi egocha soe tong'ea ko Aa, to- mbora tondamba bono. tobwati? Bono tigachaka komoakana korwa rero. Mm, gaki tiga Aa, chaka komoakana korwa rero. Ase eng'encho inche narosire nere. Bono gokwana gotetea komoteba buna eslippers inche nabeka mbobe. Amagoso. Aye aa, egento gekongechi ng'a ngochi gokwana kende gekomosoana, aye goeta gati kwango. Ah, Ase inche- ki? Inki okonya gonkireria? Kwani uhusiano, mokabwate uhusiano bane ntindi? Inche no kai tokoirana. Inche Aa, no- tiga gongorere osori. Tondama, tondama by the way, bono nkobe serious, Yeah. tondama. Inche nare gogotebia naki biria kware kobuna ebi nkonyara nabio nkoiraneria. Tindairaneri ntamaeti. Okonyara nabio okoiraneria ki ngochi komokwanera kende Okay. goeta gati, ki ngomokwanera Oimokwanere. kende goeta gati. Oimokwanere. Igo momanyaine mono. Intwe tomanyaine inche, nagotebia oimokwanere. Inche timbwati magoso. Inche natenda buna omonto ogochia ekanisa, naro gakomapwa enyomba lakini narigeretie etibi lakini naro gakonya goonchokana na slippers echio naro omonye koanekera nini, nchiachi konya koingiria. Aye ribaga ti narosire, tiga ng'ende gochia iga nonye na echikoni, echi echi chirigeti saa mbili, nonye na echinyeni nimanyete nchirakanywa igaa na ebinto.